bwaye Nero gonchore ringaki eyogoti mokakwane. Yayoge ekanisa inchuo ase amatera aria ndanche kobaa. Inchuo bono. Chiare chikwaya chikorwa isiko chingani nabo oranyore tokobamigerera nse. Inchuo bono obuya ne efamiri yachire igo ribaga eri neriaino. Yayoge inchuo. Kemechando eragoetanane, nchera s'obosio bwao nomosunte, borabu bosesenirie na Yeso, korwa borore nobw'amatemwa. Rora bora kw'obokobara, oborabu bw'ase oboba. Rora Yeso mosunte otame, omwegene Yeso ng'ang'ara asore. Nonya yetomanyeti egurube, Chandete obogima bwao as'ense, Beka omosalaba bosio bwao, Bwegene Yeso ase chinchera chionsi. Rora bora bw'obokobara, Oborabu bw'ase oboba. Rora Yeso. Korwa mwarengereti gocha gotera Sasta. Bono nabatebie ekeene, korwa mwarengereti gocha gotera Sasta gotera. Yeso nomosalaba one, bono nayetwekire, Ngotunya n'Omonene one, natigire ebi'ense eye. Tindengerereti enibo, Enibo y'ense eye, inche nomonguru asore, monyamwando Nyasae. Nonya ngochandeka ense eye, ningaramere Yeso, mechando neba. Mbuya mono, mbuya mono ase eng'encho y'ogotera okuya. Nare gosaba ng'a buna togochaka efamiri abande mbare bare nka, kamoranche ayerera, ekero nkorangeria omodikonesi oyomo achiche iga iga ase ogosaba. Gagokora, narore endugu yane kebe korwa Kerema SDA Church, karibu ase ogosaba naye. Ne chikwaya kanya korecha ensaka moranche, egere togende ne chinsa. Mbuya mono tiga tosabe. Omorwari omuya Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho ekero ki'obogima twachire ase rituko ria rero. Kwaye nomong'ina baba, Omonene tokonye ekero emeroberi yaye egendererete iga, obuya bwao tiga bokoreke goetera ase erieta ria Yeso Kristo oyore Omobori oito. Amen. Mbuya mono. Mbuya mono endugu yane, karibu baba. Abana ba Nyasae, buna abadikonesi na ase engencho baba obeire ogotosemia amatuko amange, naganie abadikonesi batere ogotera okomo ase ogoakera baba okwaeri. Ekero bakona kominyoka gocha, ekero okorigereria egetabu kia okong'anya 23, emerongo ebere na isato. Omong'ina naro okorokwa Sara omogotu, okoorete emiaka emia na merongo ebere na etano ebere. Omong'ina oyo nkomogwekania baba oyo. Amenyete obogima obokong'u ase chingaki chiria, lakini akaremereria. Aburaamu agotebiwa ng'a imoka ng'anya ase omong'ina ainvestiri, ase arosiri omochie oye ore buya, lakini agotebiwa ng'a imoka ng'anya. Bono ngotera tore, ogotera okomo tosabe. Yeso Omonene, ero toriereire eira, eira y'obomenya toroseirie aria igoro, mochie bw'abaya, enka y'omwando twairwe, ase ebibe nemechando namakweri bitabe. Semwande kare gocha. Tosabe, Nyasae oito mbuya mono ase engencho y'obuya bwao, gwatoikirie rituko eri, twatiganire nomong'ina baba ore gotosemia. Bono ekero akorara, nomanyete ase kwamobekire. Omoyega oye twayobekire ase okoboko kwao, oyorae goika oerire buya goetera ase erieta ria Yeso Omotooria. Amen. Mbuya mono abadikonesi, nimbwate amarario make ntagete koreta bosio. Ekebanda eke kerang'ana inche, abang'ina aba moikaransete bosio, mokonyora omonwe nkobachanda ore mokoenda mwebache gochia ase ntabarore, ekiagera agang'ang'e mono, oranyore nkonya kobarangeria toise ko ko koga ng'a to toeteraneti. Chinyomba nchire maata inye, chiiri chire gochia moino kabisa ang'e negari na echi'abasacha, echi chire gocha ase egari eyende na echi'abakungu. Vyumba vya usafi, vile vioo ambavyo viko kule mwisho ni vya wanaume na hivi hapa ni vya wanawake. Tuchunge usafi huo na tutunze afya zetu. Naende nabo nkobori ng'a gokogenda ororo, kwaeneki ng'a mbuya ere, ekiagera oise koyetiga enchera eng'ao nonya kwanyora ere boigo ere eng'ao, omonto onde ogokobwatia akorengere naye gwakora bobe. Igo rende morende amang'ana ayio. Nimbwate ekebungo igaa ngosoma, erinde gatochakie omosangererekano. Egetabu gia Samweli ye ritang'ani 15, emerongo yombera na isato. Samueli wa kwanza 15:23 inasema hivi, Ogosaria kw'ogotaigwera nigo konga buna ebibe bi'oborogi. Ogosaria kw'ogotaigwera nigo konga ebibe biang'o. Nabasoroire tocha gocha koroga bono, bono omobaso. Tocha koroga igaa. Igaa keria ogotebigwa nakio gioka ogokora. Onye gwatebigwa ogotera, ogotera. Onye gwatebigwa osabe, ogosaba. Toetanie igo, oraise gotoka kore omorogi. Ekanisa Bobaracho Central ase ogotera. Bobaracho Central ase ogotera. Onye moiyo, moimokie okoboko motebe moiyo. Igo naende mocha goteba ng'a moire ribaga. Okay, igo moiyo. Very good. Mwankonyire emeremo. Bari moreka, bari moreka amang'ana akong'ira. Igo nare koboria Efamiri engima. Efamiri engima ya Manyakeriga na Bitengo gocha. Efamiri engima ya Manyakeriga na Bitengo chongo gocha. Konya ngochandeka ense eye, ningaramere Yeso. Mechando neba emenge, nindemererie asore. Noteri gento ninde nobuya bwao, nairaneire mbuya mono, ninyore bionsi asore. Nkoroira obogima, nkonyeka amatuko onsi. Obue ebibe nobwoba, gendereria emeremo. Omoika norasore nobwanchani bwa Tata. Omotoria neroyo ogokwerete omote. Oyominto ayerera, bweboe okwegena, bweboe ebinto egitoraika ense enya. Yeso nomotang'ani oo, sabasare botambe. botambe, Kero oraike igoro nomogoko omonene. Efamiri nimanyete abande mbaracha, lakini bono nechinsa isano ang'e saa sita. Toise kobaganya nonya bokobokera igoro amang'ana akong'ire. Tiga nyeborie erinde mbasabere mwake esalute. Tosabe. Mochenu Nyasae, efamiri ya Mwanyakeriga na Bitengo nabwo aba. Chinda chiabo igo chirianyegete ase engencho oyomo obo otogeirwe korwa ase egati yabo. Obakengere, obaremie ase chinchera chionsi ase erieta ria Yeso Omotoria. Amen. Rutanga okoboko gochia rogoro, mbuya mono sana, gachie mwekanye, mwakorire buya. Nachire ensemo ende, abana b'ebisiba kerubo, abana b'ebisiba kerubo, abana b'ebisiba kerubo, nchwango. Abana b'ebisiba kerubo, tenena bosio abwo, ng'ai abanchi baino gose nkogeni bakare? Nkogeni bakare. K'emechando eragoetanane, nchera ase obosio bwao nomosunte, borabu bosesenire na Yeso, koraborore nobuamatemwa. Pastor, inche osabere abana b'ebisiba, torochi nkogenda bare abanto maate abande, aba nabwo barachire. Twakobakire Nyasae ase mambia ye rituko ria rero. Aba nabana b'ebisiba batenenire bosio bwaito, ekero chinkoro chiabo chikumetie chire nobokendu, abatware gosaba ng'a babwate amaboko bagosemeria, na twensi ase obomo otoinyore ase omwando bw'ogotooreka. Abamwabo batateneini bosio aa, kero kende bakare kogenia abageni, nabo nabarabwo tware kobainyora ng'a Omonene abaseseni bao oboremu bw'abeene, na gotokonya ase obomo kwearigania ng'a naintwe ntorare onye toracha. Torosie chinchera chiaito chikogwenera ase ogotooreka gwa kare na kare. Tokonye iga togendererete bono na kw'ogosaba gwaito ase rieta ria Yeso Kristo oyore Omotooria oito. Amen. Thank you. Abana b'ebisibo tokoboko, mbuya mono sana. Igo nkoboria ekwaya ria yoge nchungu naende ase amatera abere ya yoge inchuo. Nonya ngochande ense eye, ningaramere Yeso. Mechando neba emenge, nindemererie asore. Emechando Nobuya bwao nairanerie mbuya mono, ninyore bionsi asore. Oyominto ayerera, bweboe okwegena, bweboe ebinto bi'esegi, raika ense enyia. Bono naende tiga mbaenekere iga abaria ayoge, konde nkori naende mogochia gotera. Igo bono kora pi, kwera nse pi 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 pi. mono sana ekwaya yaito yaria ayoge, egento kere emetoo, eriogi ria base ndatera na tena lakini abasacha mbare emetoo. Moche mokore ekampeni abasacha bache oo. Central obo barache oo, barache Central. Ngoja ngoja ngoja, umesema mwanadamu ni mafumbi, kwa hivyo lazima afanye nini? Tobekera gotera konde koragera ntokuba kera ntutagete gokobwango iga iga gaki matobekera ng'a lazima tokwe mogotobekera konde ndikogotebe ng'a ntobe moyo tobekere bono okomo. Efamiri nabo nkonya kobatebi ng'a abasani baino na abairi baino bare ase chinchera baakere chisimi egekora bwango iga endege ekogenda Amsterdam koimokere. Endege kogenda Amsterdam koimokere. Sauti ya Bwana wanasumbuka. Aba bare mwena nkobwata bare Jerusalemu bori. Usitange naye mchungaji mwema. Asante sana. Alice Tabitha njoo hapa Alice. Wapi Alice? Alice Nchuka so watera korie. Alice. Eh, nchuka so watera na Bwatera igo Alice obwatire. Basagega naye onye gocha onye kobwata egetero rie. Mbuya mono Alice, Omonene akabogoria ebibe biaito erinde tonyore obogima. Esimi nera ngokorangeria rinde masage gake. Esimi nere iga iga yasiririe omonyene ekekoera esimi nabo mbwate aa. Esimi nimbwate aa na omonyene otaiyo. Aye tanyebise bwango toyerora. Eh. Kuna simu ambao niko nayo hapa mwenyewe ndio hayuko. Ah, hebu niulize hivi. Yawezekana sote ambao tuko hapa huyu mama hatumjui vizuri. Kwa hivyo ninamuita mjukuu ili atuambie ni nani huyu ambaye tumekuja kumwomboleza. Tiandangeria omochokoro atotebi ng'a oyo ning'o twacha korera mochokoro Tabitha. Morning, everyone. Good morning. God is good. And all the time. And that is later. Wow. Hapa tumekuja kwa harusi ya Mama Temima Nyaboke Aruya. I'm going to give her eulogy. Bono mwensi abande mobwate chiprogram borachinyeka ringo bari mobwate chiprogram rrrr basi soma egesongo nakio bachirwanerera. Birth. The late was born in 1931 at Omobera sub-location, Gesusu location, Masaba, South, Kisii County. Daughter to the late Nyokoyo and the late Kwamboka. Sister to Mora Kibera, Elizabeth Makori, Orogo Nyakeberia, Nyanduko, Moiki, and Kigangi. All are late. Initiation. Initiated to adulthood in 1941. Education. Attended intermediate school, Gesusu. Marriage and family. Married to late Nicholas Aruya and blessed with the following children. Late Nyansikera, Osebe, Kerubo, Ruth, late Priscilla Mogoi, late Mary Bosibori, and Nyarango, Rachel Teresa of Kisii County, and Manoti Aruya. Co-wife to late Epsiba Kerubo. Stepmother to Spendel, late Nyagaka, Nyamweya, Rosy Wesley, Wesley of NPS, Kemunto, Mother-in-law to Peter Obala, Peter Mwenga, Juvenali Somosa, Kennedy Nyamwamu, Milka Nyarango, Frida, Karen, Wamboka, Sarah, and Doris. Sister-in-law to Pastor Joshua, Onjuru, Metobo, Anuna Ondieki Nyamweya, Nyasuguta. Grandmother to Tabitha, Lady George Kura, Lady Tom, sorry, George Kura, Principal Masara, Vincent Kieka, Eunice, Elizabeth, Nairobi, At Atira, UK, Dennis, NPS, Jacinta, Kevin of KCA, Nyamweya Prisons, Dr. Masese, Okoti, Ouko, Aruyas, Mogois, Musa KDF, Betty Canada, Jared Moy, Okari Chekwat, Nicholas, Rachel, Fen, Brian Bitengos, Stella, and Thomas Matwetwe US, Eunice, Tom, Baurin, and George. Auntie to Omoyos, Bosires, Nyamajes, Nyanskeras, Meshaks, Onongas, Matayos, Maltas, Bitengo, Nahomi, Jenes, Josephine, Kemunto, Nyamweas, Unsares, Moronges, Aiko, Nyaboke, Grace, Bwari, Moras, and Tabitha. Korera Tumugire, Obai, Nyamamu, Mogere, and Rebecca, Manywere, Magaki, Singi, Gerecha Isebe, Olit, Elizabeth, Mary Nyangweso, and Jerusha. Christian life. She was a staunch Christian member at Yayoge SDA Church, active in tithes and offerings, humble and charitable to many, ever jovial. Occupation. She engaged in small scale farming, i.e. cattle keeping, director, tea, bananas, maize, and wimbi. She used the proceedings to bread. Sickness. She grew up being strong and healthy until 1980 when she got a fracture on the leg. Late in 1990 she became a vulnerable to physical injuries, graphical and epitellar fractures, which caused a lot of pain. She sought medical, several medical attention at Kisii Teaching and Referral, Nyanchwa, Adventist Hospital, Tenwek, Christa Mariana, Kenyatta, Nairobi, Kitabe Hospital. She was in and out of hospital, driven in a wheelchair. On 28 April 2023, her blood pressure increased and she was rushed to Christa Mariana Hospital. The rate, the pressure caused her body paralysis and made her to lose her speech. On 50 May 2023, the attending doctor recommended that she gets home care. Her health continued deteriorating. She met her demise on 23 5 or 2023 at the age of 92 years, leaving behind loving children, many grandchildren and great grandchildren. Last but not least, excuse me a minute, I have my personal tribute. A minute. To be obedient to a man of God. But can forgive me. My personal tribute to our great loving and my grandma, Jemima. I have so many moments which I shared with grandma. I, I will just share a bit. Grandma was such a sweet darling, loving and caring, not only to her children, grandchildren, and other great grandchildren, but to everyone whom she came across. She never dared even to separate, separate her co children from hers. She even kindled everyone in the village as her brothers, sisters, daughters, and sons, and so on, notwithstanding age or status. She was a peaceful mama, selfless. She constantly put her, the people's interest before hers. My grandma's visitors, but it's real, I tell you. She was an incredible matriarch, a legal leader like who could solve any disagreement amicably without showing favors, be it your her immediate bloodline or distant one. Under her care and guidance, I was able to learn and appreciate other people as they are. She nurtured us all our children into independent and complete human beings. Grandma hated mere complainants. Many times I came home complaining of how so and so has insulted me. She would ask me to fold my fist and open my arm, like you can do this. Then she would ask jokingly, Is it written anywhere? I would say no. Then she would tell me, put it to rest, the case and put the case to rest and soldier on like nothing happened. Can you imagine? She always said, leave everything to God. It's through her that I learned sharing is caring. There was no such a day anyone came home and went without taking any nourishment, even if it's water, not in her home. I remember when it was on Saturdays after church, our fellow church congregants would come home for a feast, and we must cook. We complained a lot, and she stood firm with her principles. With time, we accepted and embraced her lifestyle and enjoyed having visitors. Did anyone take food? Bande mbare banyora kende kie kiogotwera amatense aya naki ekero nyaboka atagete. Mwaragera, naki eki agoteba? Grandma always knew the whereabouts of her family members. If anyone was outside there and the dusk is approaching, hakuna vile angeingia kwa nyumba. She would set out of the house and compound, wondering where will you be if it was his, her son. Mumanyo minto, ng'ai ore? Anaitana, akishangaa umeenda wapi? You will be still, you, if you show up, then she will go to sleep. Had it been our mobile phones during those times, then telecommunications, telecommunications would have meted more profits from a simple village sweetheart. Grandma has been to hospitals at different intervals. I give my tribute and my thanks to those who took care of her, caregivers who were there, there day and night, my mom, Auntie Raeli, Auntie Milka, Uncle Nyarango, and all the family members at large. I pray for God's mercies and comfort on us this morning, this morning period. May the peace of God be with you all. Word of thought, quoting from Jackton. Those who we love never truly leave us. There are things that death cannot touch. Grandma, our love for you will never die. Rest in peace, Baba, and my hero, till we meet again. Mbuya mono moche korotenena igaa, bweginya gokorwa bono. Omokungu omuya nyakomogania, tari getaa kia marura, Eki negekong'u masangi angurura nachio ikaranse. Igo igo nari omogano oyo nayorure ase obweng'e moche mombori ng'a inki emineti. Ila ekamati ekamati eri ekomiti eri yaito ya nka inchwe ngogocha bosio iga iga. Komiti eye mwakorire emeremo emiya twaikaransete iga iga, endagera twarire chiema twaikaransire ime ebirogo inchwe nge ekomiti ekoragwa. Egekorogwa komiti inchwe ango nsanchire naintwe kamoranche. Nsanchire naintwe. Aye koratiga, koratiga, koratiga aye, ninche nkorakorwa. Committee inchuo, committee, mbuya mono sana ecommittee. Bas, Christine, inchuo ombe ekamati hii. Igo mo igo muna mwatenenire, mwatenenire baria bande bonsi bakare ebinto binde. Asante sana. Oh, ngocha more. Ninkoganetie Omonene, igo inde nebibe, mbwate okoboko ndae, erio nyare korora botambe, botambe. Ninkoganetie Omonene, botambe, botambe. Omotoria ondende. Pastor Christine. Haya, tunaweza omba pamoja. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunalibariki na kulienzi jina lako masaa kama haya. Mfalme, najua kufiliwa sio rahisi, kuna mambo mengi, lakini nakushukuru Yesu kwa ajili ya wewe kuwa mfariji wa ajabu kwa hii familia. Naleta kamati hii mikononi mwako Yesu, ambao walitenga muda wao, walitenga fedha na mambo mengi kwa ajili ya kufanikisha mkutano huu. Wacha Mungu uwabariki, maana yote anayelia na wanaolia Mungu utamshughulikia. Yeyote atakayeachilia muda wake Mungu utamwongezea. Bwana wabariki na kile chote walichotoa kwa ajili ya hii hali, iwe ni masaa, iwe ni fedha, Mungu azidishie na ukazidi kuwatia nguvu. Walivyotenda wakutendea tu hawa tu, bali walitenda kwa ajili yako. Barikiwa na uheshimike unapozidi kujitukuza kwa kila hali kwa hii matanga, na ni kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen, amen. Kamati, rusheni mkono, mbuya mono ase emeremo emiya mwakorire. Manoti Aruya, inchwe ngogocha iga iga. Manoti Aruya, inchwe ngogocha iga iga. Wale wote ambao wamekuja kwa jina la Manoti Aruya, Suneka, Nairobi, njoo. Kama umekuja kwa hilo jina la Manoti Aruya. Jina la Manoti Aruya, Simbauti, Nairobi, Suneka, njoo hapa. Kende gionsi nagechicha mogoko nobororo omoyone nobe asore naye orantimokie botambe botambe ninkoga netiomonene botambe botambe omotoria ondende tinkoiroka asore aye nonda ebuya tarana ichomonene naye orantimokie botambe botambe ninkoga netiomonene botambe botambe omotoria. Omonene. Naomba mchungaji Magori uje uombee marafiki wa Manoti. Mchungaji. Wanakuja, wanakuja, ngoja wanakuja. Ah, wote wanakuja. Tinkoiroka asore, aye nondae buya, kwana nainche Omonene, naye orantimokie. Tuombe. Tunakushukuru Bwana kwa sababu unatupenda. Asante sana kwa sababu ya siku ya leo. Ingawa ni siku ya uchungu na huzuni mioyoni mwetu kama wanadamu, tumempoteza mpendwa, na tunakuja mbele zako Bwana tukisema ya kwamba wewe ni mwenye haki na yanayotendeka ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utusamehe, tuwezeshe kutenda mapenzi yako kila siku, na zaidi ya yote Bwana, hawa marafiki ambao wamekuja hapa, iwe ni funzo kwetu ya kwamba tunajiandaa kuwa na wewe mbinguni, kwa sababu Yesu wewe ni rafiki wetu mkubwa. Na wanapotoweka leo na kwenda kila mmoja mahali pake, bado wabaki, wabaki marafiki wa Igoma, na aliyepumzika Bwana wapata kusema asante sana kwa kazi aliyefanya kubwa sana sana, kazi ya kuandaa watu wako kwa ufalme wako. Tunaomba utukuzwe kwa yote, tunaomba kwa jina la Yesu mwokozi wetu. Amen. Asante sana, ungeni mkono. Asante. Mkubwa wake abaki tu, wengine mnaweza kuketi. Nabakwani mbuya more mwensi, abwo nabatenene aiga, ebacha kombwatesia amang'ana ya omong'ina. Abande barure Nairobi, abande barure chinsemo ao ao, ebichana biria konya tokobutana biro iga iga, nashukuru. Aya eh, omokubwa one noyo ara, bono are, amang'ana abere, before that. Before that mpaka nkwane egento omong'ina antebeti bono nkire ase rende turia mbabange. Omong'ina tabwate bitina, tabwate mang'ana nabanto, akagera abanto abwo namoikaransete iga iga, abande togatwara chinchera ne chisemi. Omong'ina ang'akanetete eschool fees from standard one mpaka form four, inche tinserere school fee. Buna mondoche iga, rituko ndiyo nsererie school fees iga iga nkaagare. Bono egento antebeti mbatebie erinde epastor oikaransete iga iga gose otenene iga iga abaerese tingokira. Hakuna haja inche konya gotebia banto babere batato ng'a ontebie inkwange goteba. Tingokwana? Omong'ina buna arwarete iga, igo bono achire ase okorwara. Abanto abange bagosapoti iga abaikaransete abakirete. Buna Tabitha akwana, twakorire egasi engiya sana. Omong'ina egaika rituko erimo, abanto igo ntagete kogechia abanto saba gose abanto ikomi baikaransa onye baraa boka. Abanto bagacha inka iga abwo omong'ina, bakabuna enyomba, bakaimokia ebituma, bakaimokia obori, bakaimokia chianga chiaye, tingokira, bakaira. Ngacha ngaika isiko igaa, nkaboria omong'ina, Mbanto ki bakoiberete? Because ekenyoro nkemanyete buna tore igaa. Agantebia iga, Ochia kobarwania? Nkamotebia, Yaya, ntagete komanya omonto oyio. Naende agankania, Ochia kobarwania? Nkamokania, Yaya. Ngachia komoebereria, akanga gontebia pi. Omoerio agantebia, Oche otebie epastor, nabatigeri Nyasae, endagera noche ogore. Endagera eyio bairete, ngakira tingoreti, nakirete tincheti konyegora. Obatigere Nyasae, naende otebie epastor abatigere Nyasae, buna pastor atenene iga iga, inche ntomire. Abatigere ng'o? Igo nendagera naende mocha koiraneria omong'ina. Igo bono buna ngokwana iga, oyokoigwa mbororo, oyokoigwa mbobe, manoti akwana bobe, manoti atokani gose abakora nini, abwo ting'iyo. Inche nomong'ina ontomete, mbateebie. Igo bono aye nakwereti chianga chi'omong'ina, okaira endagera yaye, shauri yako, aye pambana na Nyasae. Bono abageni aba bare iga iga, abageni barusuneka. Omong'ina mama noe ara, abang'ina baria ba rogoro nabwo abakorusia imbauti, genda moikaranse. Abageni ba Nairobi nabwo aba iga, madam ng'ai ande gochia? Naye. So omogeni oyo ne nendugu yane ere iga iga, obang'ete ribaga naberire igaa Nairo Nairobi iga iga for one full month. Bono nabo agokwana ring'ana erimo, aererie endugu ende yane iga iga, then we will go back to Nairobi so that we can have peace. Nabatokani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Robi. E, Manoti ni mwenzetu kazini na Manoti pia ni ndugu yetu. Kwa niaba ya familia ya Kilimani Police Division tumekuja kuomboleza na ndugu yetu na kuambia familia, marafiki, majirani wote wa area hii tunawaambia pole kwa kumpoteza mama. Isipokuwa jambo la kushukuru ni kwamba mama ameenda kwa miaka yake ambayo wengi tungeomba Mungu atusaidie tufike hata 80 peke yake. Kwa hivyo siku hii ya leo, licha ya kuomboleza, pia tunasherehekea maisha ya mama. Huyu ni mwenzangu, naomba aseme jambo moja pia. Kwa sababu mimi niko home ground naweza nikasema kwa Kikisii nori tore ase amatanga mbuya more mwensi mbuya more naende uh, mi nashukuru sana kwa Manoti their colleagues na the relatives and friends uh, tunashukuru kwa uhai wa mama na kwa miaka yenye mtu amekuwa humu duniani. My simple advice to we people wenye bado tuko na wazazi, kindly and please take care of them. A very good example is from Mr. Manoti. So that is my simple message to all of us. Mungu atusaidie sisi sote tungali duniani. Asanteni. Mbuya sana. Uh, Teresa Teresa masagege gekogotera bono Masa Teresa kutoka Kisii County, relatives, workmates, Waracho community, hao watu wote waje hapa as Manoti walire mono watogendi gochia igo nikiite kikundi hicho mpaka chikorera chionsi nabo mogotoka ime na abana ncho gaki Teresa ncho ncho wote ambao wamekuja kwa jina la Teresa kutoka Bobaracho, Bobaracho kanisa, Bobaracho community, wafanyakazi pamoja naye kwenye ameolewa, njoo. Amen. Yeso ngokora are gento ki? Koirana are. Bari mwarwa ah, a community ya Bobaracho. Mkono juu, Bobaracho community. Asante sana. Ah, Bobaracho Central, mkono juu. Asante sana. Workmates, workmates, asante. Yes? Hawajafika. Kitu nimegundua kwamba the mic is so sweet. Please take your seats. Taria maene mwarora no eni? Okay. Rachel. Rachel. Inwe mwateba ng'a mosabeirie ogotera gwaterirwe. Rachel. Nyasae nintare naye buna abanto bachere Recho, ng'ina biara, ise biara, chikazini, onde onsi oyochere erieta eria abasomete nere. Nyasae nintare naye buna Enok atarete, mbwate okoboko kwane, inkwane naye boronge, nintarore enchera buya. Yeso ntare amo naye, tingotara inche bweka, mwagano motindi bori, amatemo abuchire, Ababisa nabange bo, kirwa emerindo nyancha, Omonene ntare naye. Tere tobo, inchuo gocha bosio aiga, orisie inchuo. Inchuo osabere abanto bate barechwo. Korambwate okoboko inse. Ase gwatera igo, morise kora ogosaba. Sabe. Nyasae oito omuya, omwanchwa, naende omoboria, twakoiraneria mbuya mono ase engencho y'ebiro binga buna ebi, nonya bire ebiro bi'amakendu. Abaminto bonsi bachire gotobwatesia, na abatenenire iga iga gotugeka Rael, twatebire mbuya mono. Mama orarire, naintwe ntorare, toboremu kera engaki togoikera ekegocha buna eke. Tosemerie goetania embera nakwo ogosaba gwaito twensi ase erieta ria Yeso Omotoori oito. Totanga okoboko abanto ba Recho, mbuya mono sana ase mwekaranse. Mary Bosibori, abanto ba Mary Bosibori, abanto ba Mary Bosibori. Korabwate okoboko ense tekobera kende, nintorende omoremu goika ng'ikomoerio, ndore omochie o Zayoni. Omotoria ntare naye. Ande korwa komotera totera totere nere ense engiya kobua. Nere ense engiya kobua, as'okwegena twayerora. Tata nigo atoganyete gotoroseria obomenyo, nse engiya botambe, toumerane ng'ewengiya, nse engiya. mbegu Amatera amaya abachenu Tokobana obororire Gose kogania gochia Nsengiya botambe Toumerane ngewengiya Nsengiya botambe Toumerane ngewengiya Orisia, korera abanto ba Meri ogosaba. Twere. Inche gwatunyora eribaga eri twachire koyerera omong'ina are kobara. Omwana oye Mary bachire komorotota koba omwabo mbuya mono ase. Amaseseni abe ase abana aba amo na ase abachokoro bao, etwasabire ase Kristo Omotoori oito. Amina. Abanto ba Mibeko okoboko iga mbuya mono sana, achie moikaranse, na abasorori achie moikaranse. Abande achie moikaranse rende, achie moikaranse gaki, achie moikaranse, inwe nabaya, achie moikaranse, inwe nabaya. Ebuku eye nasoma ng'aki oyo otari koigwera naki are. Abanto baminto nabakwanie mwensi mbuya more? Amarieta nkoroku Nyabuto Musa, nkere bogetutu mambia. Omong'ina oyo orire iga iga chemima, oyio ore mama, nabeire gingotara nere engaki entambe, nara na pastor tomaeti na omosigo oyo noyo ong'ora. Natarire nere sana, naende nonye nare koba tinyora ribaga nkwane, nare korwania pastor nare kogenda nkaranse. Oyo oraira mama, inche narenge omwana entakana. Ekero nachete abwo oye akambwata okoboko mpaka chingaki chia bono ase twaikire. Onye gegotoka omonto nare obwate ochungu embe gochia ase omong'ina oria, ninche ng'umiete. Rituko ndiyo baba amboretie egento, nkamokania. Rituko ndiyo ararete nyagitari, nkaba ting'ikoba. Nonye nekero morusetie nyagitari nkomoreta, abange bachete komonyora kaa. Inche nchiete nyagitari, omonyagitari agankania, agantebia tware komobara aiga enda, tomobekere emepira egere anyore endagera. Lakini nkarigereria mama nkarora na obeire amauga oka, nkaboria omonyagitari na ng'ai okomonyenya? Ase akabora, nkamotebia, Release mama, moire ka. Onye chingaki chiaye Nyasae akomorangeria chiaikire, tiga agende amorangerie kare kare. Igo omong'ina o mama egento omomanyete, iga arenge omonto omuya ase abana baye, ase abairi, na ase okoreta omorembe ime y'enyomba yaye. Abachokoro baye egento ndabatigere, ase omong'ina oyo atigere esabari yaye, monyebwatire iga abwo. Naende inyore momanyete na tanchete Amang'ana aria ogoeta magega moyatwara ase mokogenda. Nonye motagete komenya obogima bore obwororo, soa enyomba ya Nyasae, tumeka ya Nyasae, naende kora ebinto biragokie abanto bare ang'e naye na abare are naye. Onye tokonyara, naye orachore enchera yao. Ng'iranerie omogaka Nyarang'o mbuya mono. Tari gosiekwa. Omong'ina Milka mbuya mono, inwe mwatigaire aa, inwe toratarere. Eh, ginkoboria na motoe chingaki ching'ororo ekero togocha omochie oyo. Abere abe twacha koba ase twaenetie omong'ina oria, twacha kobarora nainwe baria motigarete more buya. Abachokoro mbuya mono ase egasi mwakorire, anene baria babeire bagosurika kwa karibu zaidi, omwana Manoti, omwana Tennis. Omwana mong'ina na omogaka oye Teresa kwabeire gogotiga emeremo gwacha kobera aa. Mwensi mwakorire emeremo onde taiyo otakora, lakini mobe abanyenyekevu ase chingaki twaikire bono. Chiabeire chinkong'u, naende gogokwana egento ominie egento keria okwanete ase enkoro yao ime. Inki gwakwana? Mambia gokoboria buna ogekwane. Ase amang'ana amange ase omong'ina oyo oraire iga iga, ase engencho chingaki chiaye chiaikire. Ntoumiete buna inche ning'umie mono, sababu iga are omosani one. Rituko ndiyo twaragerete chisani ibere, ekero ngocha mwaye, iga agotebia nyarang'o na suka gochia aaria, nyarang'o osuka, osukie abana baye, ontebia tata ikaransa aa, twaragere esani eyemo. Ntamobwateti omotwe iga iga, aye kumbe mobwate omotwe, sa sabari yaito ekoba ngiya. Bono nabo nyigenete na nyarang'o ninkobwata omotwe ribaga ria baba. Na baria batigara mobabwate, baria batabwati ekonda, mokwana iga iga chingaki chikoera mogende mogende pi. Mokwane momineti, sababu abande mbaroo batagete ogokonya, igo momanye na mogenda mokogenda moebe magega. Inche pastor timbwati egento ekenge ndagotebi, nagotebirie mbuya mono, baba tiga arare. Tenena iga orore. Tiga tokumborere omwana oyo ogotera. Ase ense eye engiya noro omochie omuya, orabe obotambe nomosunte toyo, totinyigwa mariga. Mariko maraenga kimosunte toyo. Nsenere engiya echo ikaranse. Priska Mogoi. Priska Mogoi nchuo. Misiri binasekwe. Aye, abamwe amachete ndoche rero mwang'etie. Misiri bitasekwe. Ng'ondine romobaso nomosunte toyo totinyi wa mariga. Anaigure mokomaete tiga torakumbora nga amasase. Tiga tokumbora amasase. Masase asegetonwa masase arenyancha akobara ebirobo asoborisyobuya korende moroborabo oromo yoneime omoborena ore obora bumboreo amasa ayare Yesu kare amonanche namasase yenkoro Abarigereirie inkorigereretie abanto bagokora Kenya Prison, Prison Service begogogo Kenya Prison Service thank you so much abanto ba Musisa kono juu very good enchera onde na abande chikorera chikorera abana abana mbaya nabaya echimwekaranse Ruth nare ko. koboria baria bare gotokonya ase amang'ana yokorwa amache, ndoche iga mwachi mwayabeka aria, timanyeti gose tware kogenda koyagora. Mware gotokonya rende tonywe egekogera twang'abereire. Ruth, Ruth. Nintuguta omoichano buna eangengotu, kwamboyirie omogoko na ichoirwe ogotogia, noromoche bw'oborabu awaye kwandoseirie. Nakobwatirie Yeso amasase amaya mono ayare omoyone Yeso kare amo nainche nama Obogima nobwao, ekemore ki'obwanchani, kemore keboronge. Mbuya mono abaki chibicha chingaki nachio echi iga. Abwo nabanto ba Ruth. Nare koboria abanto ba Lois, abanto ba Lois konya gwechoka nainwe erinde chinsa chiamenyokire sana. Abanto ba Lois konya gocha abaki chibicha ng'orokie Aya, beka ngokoboko iga abanto ba Ruth, agachi moikaranse. Nareo nyanchete agacha gontoria inche omonyabibe mbe moyo. Kora Ruth teiyo, Lois teiyo, osebe. Abanto bosebe. Ah, Lois naro? Gaki mo chinse chiabeire. Igo naye osebe konya gwechoka bono. Nareo nyanchete agacha gontoria inche omonyabibe mbe moyo. Nchera y'omosalaba akerwa gotacha bibe bione bionsi biabambirwe, bionsi biabambirwe. Agancha ere kobogoria nobororo bonge Yeso anyorete, kabibogorie ebibe biane. Nikare omwororo omoremereria ogo na enkoro yane. Ekina omosibore inde, ebione biabambirwe, bionsi biabambirwe. Agacha ere kobogoria, nobororo bonge Yeso anyorete, kabibogorie ebibe biane. Nintera omogoko ase enkoro. Oo, nabo monkorete igo. Namanyire amang'ana aino. Bionsi biabambirwe. Boria nobororo bonge Yeso anyorete, kabibogorie ebibe biane bionsi biabambirwe. Agancha ere kobogoria nobororo bonge Yeso anyorete, Kabibogorie ebibe biane. Bas abanto ba Lois ah, aki bari more ekebanda kia rogoro gia korwanerera amache. Nabasoretie korwanerera amache, koranyore mbuya, naende otanyoreti magana inche tindaegwa, naende tindarwanerera. Abanto ba Loisi, abanche chibicha. Aya, ba- ba- mwakore chibicha? Okay, mbuya mono abanto abanto ba Lois reka ngokoboko gaki, mbuya mono iga, gachia mwekanye, osebe, osebe, osebe. Totegererane, takorwanerera amache, nabo oraumire onye oroche amache namange. Abakwani mbuya more, mbuya more naende, abana ba baba mbuya more, abasani ba baba mbuya more, Nyasae abasire. Oyo ogokwana agokuna Peter Obara. Peter Obara nere omotang'ani konyuoma bwa Ruya. Mpaka nonye na oboremo obo buna bore iga, inche omotang'ani koreta etitle deed bwa gota. Igo goika morigererie buya, nare gose ensera iga. Baba orarire, baba inche emima, omosubati bw'abaguche. Na abaguche nimaete ng'a bare ase obonge, ekiagera bamwanchete. Mwaigwa buya lakini ng'a inche mbite obara, naende mwaigwa ng'a inche nywomete aa, naende momanyete egento kiogokumia ng'a ekero nanywomete omosubati one korwa igaa, nigo agwete mochuchu, tari nanywomete ofio igo. Taiyo ofio, abanto baminto korwa esusu, abasakaria abaganyamia, bakambwatisia bagantebia ng'a nao okogumura. Mosubati one inche twanye koirana gichara, naende nabo yacheranete ng'a mbuya banchorerete. Oyo onde ng'a nkorende, nabo ndamente ense engima. Eh, kware oyo ogotebia oraonchoke ning'o? Nyasae abaseni, nere egento okobatigera inche niga ki? Narang'o, mama orarire, chemima nyaboke orarire, nyaboke. Chinyemima twagochaka twagosori ne ekegusi twagosori ekeguche naende namanya gosori buna makobiara. Twaratokani ritang'ani bono orare narang'o igo okogarea nigo bibia ase ikaranso naende otware oboremu naende kobua mono otware amang'ana amenge naende ore omwegenwa naende ogoteba ekeene, ekeene kiago gegosibore nabo ebibiria egoteba kwana ekeene, ekeene gegosibore. Tokonya gopenda iga gopenda iga omonto onya kweagia iga gokora bwoka gokora bokoita naye no. Aye nkobatebia iga ng'a abanto genda nyomba mwanchane mobe abanto b'omorembe. Natigire ayio, omochie one omuya. Abanto baroro nabaya, na moisa korigereria ng'a omochie oranche okororekana, tobwati machaya. Lakini oranyoire egechara, nonye ngotiga ira aria, naona cha mtema kuni. Tiga tatigareti bweka, emesago nemenge. Nyasae abaseni, tiga tosabe. Kumbe amasio. Omuya ore Nyasae Tata, omochie kare na kare, naende oyore igoro mono kobua ebinto bionsi bire ase ense eye. Amagambi onsi are ase ense iga are inse yao, naye ore Nyasae, naye bw'ekeene, naye gwatongete omong'ina cheni monyaboke, na okogania kwao orarire. Na amakweri aya moroche ase achakerete, na omogondo o Edeni, ekero twakorete ebibe, aria amakweri ayete. Lakini ya pili ekanachwa, twatebiwa tonye togenderere koba moyo, Omwana oito Yeso Kristo, obambetwe ase omosaraba, agakwa akaira ebibe biaito bionsi pi, na oyore aa, tiga agwatore ng'a naye omoete obogima bwa rero. Tiga rero oyore moyo amanye ng'a rero nario are moyo, mambia tamanyeti, na rituko eri ntokorirora rinde, ekero torarietanie. Tata oito ore igoro, obuya bwao bomere ase aa, buna emurwa. Obwanchani bwao goikaransa ase enka eye, buna emurwa. Omoebi tonyara ng'a otigaire, abanto baye, abana baye, batware amasikani, batware obwanchani, omorembe nario orasoe. Ase obwanchani bore, amalaika nao agochenga. Tata oito ore igoro, ogosaba oko gotagoika agwo asore, mamonya, oitaberane nomoganda oyo ore aa, ekero bagoteba amina, Naye otebe, Amina, Nyasae oito, kwaigure okwania oko gwaito gwensi, goetera ase obuya bwao na Omwana oo Yeso Kristo, oria obambetwe ase omosaraba. Twasabire na kwegena. Amen. Mungu awabariki. Mbuya mono sana. Abanene nabo bare igo. Omonene gwautokire, ng'ombwetere bono omonkobere gochia abwo, Omonene oyio. Aye, morakobicha, morakobicha. Ah, abanto basebe nabwo aba, bakanga ebicha. Aye rende masage iga buna ogochi goaka, naki ogochi ng'ai oye koba? Okay, nere nkogoaka are. Omwana bwere nakora bwango. Mbuya komwegena Yeso ase ring'ana riaye, gwancheira na komanya otebire Omonene, Yeso naki mwegenete moene kebotambe, Yeso, Yeso, muya Yeso, nimente komomanya. Abanto bosebe mwegene Yeso tokoboko mbuya mono sana. Mogweko, Mogweko Church Choir. Inche bono. Mogweko Church Choir. Okay, mogweka ase eng'encho batarechoka. Ah, kuna viongozi ambao walitoka county county Kisii County, naomba mje huku ambao mlikuja kwa sababu ya Teresa bari mwarwa Kisii County lakini nchugocha ekere kwaye konya gwechoka ntomaete ng'a neiregeka baria mwarwa Kisii County konya twakorire Teresa igo nabo nare kobaboria moche ase obwango ekiagera bono oko oh obuya mayaya nimwarenge ah mbuya sana ekwaya yechokera abwo Ekwayechokera abwo, erinde Teresa rende nkware gocha. Abanto bao bachire, mbabaise konyora ng'a rende naende toiyo. Mbuya ko omobuki egento oratiga asinini, asinini aye motebie enamba erinde manye korwa amachiko. Teresa naye tonyete konya gonteresia ogotera mbuya tuchie. Mbuya komwegena Yeso ase ring'ana riaye, gwancheira na komanya otebire Omonene, Yeso naki mwegenete moene kebotambe. Yeso, Yeso, muya Yeso, nimente komomanya. Mbuya mono, konye twakorire lakini rende bono mwachire, Teresa are gocha gonkora. Teresa rende ng'ai kwagenda kenyoro ki? Kore kobera igaa gati aa. Eh, ekobera ekobera gati abwo igo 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 igo. Mabwo, amaino ao tarauruka korwa mambia buya, abagaka gaki rusia chigobi bono, Teresa nindwe aganyete amaino auruke, motore ki bono? Ta, basi. Kora okoboko iga, Omonene atigare, Omonene pi, Omonene bweka. Omonene, oria Omonene pi. Oria Omonene pi, basi. Abande ikaranse. Akorogo estage. Gaki. Abande ikaransa. Abande ikaransa gaki. Mbuya mono. Mbuya mono master of ceremony ase omoyega oyo ase ogotoa ribaga erinde naintwe torente amagomba aito korwa Kisii County. Intwe twarwa Kisii County ase eproject ekorokwa ng'a NARIC ase Teresa agokora. Iga are omosekretari oito obisi. Bono rende omong'ina korwa arwara, noo tore amo, Teresa obeire ogoetera amange, korwa omong'ina arenge nyagitari, omong'ina agacha nka, akaba ogokora egasi omong'ina orwarete, na taikeraine, agatwara obororo obonge ase egasi, lakini ntwachete tokamoika ang'e engaki twanyorete ng'a omong'ina osirire, bono togateba rende Nyasaye tiga amobeke ase agaya, Tokaba tokomoika ang'e ntwachete aa, ntwakora some contributions korwa Nairobi gocha ecounty, twachete tokamorora, na rero twarora ng'a tiga tomorore. Bono intwe togoteba pole ase ogosiria omong'ina, omong'ina nachandeke engaki entambe, lakini Nyasaye omotimokire. Tiga motosabere tomosabere ase abase agaya, na etimu yonsi pi, korwa narige korwa eproject coordinator abaofisa bonsi, korwa ase omosisi oito omo chief officer, Na abadirector baito bonsi batomire amagombo, igo bantebia ngocha mbae pole. Pole, naende mbuya mono ase ogotoa ribaga. Nyasae oito ore igoro, omotongi igoro na ense, mbuya mono ase engencho gwatwancheire twachire aa ase egetii eke abange kegima, Buna aba twacha ko witness enyangi y'omoerio y'Eshujaa, omong'ina omonene ogokoreire emeremo yaye ase oboiko bw'ense ekero enyangi yaye y'omoerio ere rero. Mbuya mono ase engencho y'abairi na abasani na abageni ba kera eng'encho abasangererekanire ase engencho y'enyangi ya magokoro. Bono Omonene twaborire obuya bwao botigare ase enka eye iga, obwanchani bwao botigare ase abana baye. Rigwama eri riatigaire ase engencho y'okorara kw'amagokoro, Omonene Nyasae o riicho rigoetera ase abana baria baye batigaire. Omorembe oo otigare ase enka eye botambe, erieta riao rigenderere komakwa, kobagosoka na gosoa ase ebisieri kiabo. Amasenio ao agenderere koba ase bare botambe, goika ekero oraine noboruoti bwao ria kabere bacha koumerana na mama omwabo. Twakorangeiri oagate omosangererekano oyo iga, ekero enyangi eye ekoera toitabe ng'a ekeene Nyasae twarorire okoboko kwao. Tiga bono ogwancha kwao gokoreke, na ase erieta ria Kristo, oyore Omotoori oito. Mbuya mono sana. Onye mwat onye bwatomwa nerongori, orete iga iga, erinde ere ikunse. Wale ambao mko na rambirambi tafadhali leta hapa mogweko kwaya, mogaka nyarang'o bwebeke ang'e aruya. Bwebeke ang'e, beka bono ogotera. Abanto basoba omong'ina Jemima aruya okorwa arora banyaranga okorwa ninwe. bila kutuarifu. Kifo sasa mbona chatusumbua, chatuacha tukitiririkwa na machozi, twalilia wapendwa, chatuacha bila kutuarifu. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Mayatima pia nao wajane wamejaa mahali kote kote. Mayatima walilia wazazi, wajane walilia wapenzi wao. Mayatima pia nao wajane wamejaa mahali kote kote. Mayatima walilia wazazi, wajane walilia wapenzi wao. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo zitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Enyi wapendwa, tunawapeni pole, farijika baba yetu akirudi. Waliolala wote watafufuka, tukutane tupae mbinguni. Enyi wapendwa, tunawapeni pole, farijika baba yetu akirudi. Waliolala wote watafufuka, tukutane tupae mbinguni. Karamo. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo sitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Siku ile baba yetu tarudi, nguvu zake kifo sitatoweka, utatupeleka huko mbinguni, mahali kifo hakitakuwepo. Diamond irore chorus yoka irore chorus na wakorangeri moka Kennedy sagati otigarete buna ise nyarango nayo chiche irore chorus yabo siku hiyo obe jenga to tera no kwendo kwanenge achimwe karanse wana karra kwa baba chire chimwe karanse aya aya chimwe karanse chimwe karanse Diamond Diamond sana matere bia Nonyango chandekenseye ningaramere Yesu mechano neba eme nindemere lyasore mechano tegento ninde nobuya bwao nairanĩrie mbuya mono ninyore byonsyasore nkoro ira obogima konye kamatukonsi ase eng'encho naigure riberera riachire rinyinge namanyire eng'encho yaye ya sana kwa bake bagaka mwari wanje morusichiko bia sinini nari ebiche eko ekobwata bia mono bia mono bia mono abakichibicha wakore bia mono abanto banyarango bekanga okoboko gaki bia mono achimwikanye bia mono bia mono sana iyabe iyabe mwaboriwe moche motere efamily yaborire boigo iyabe iyabe Sabu Tokore iga gaki baitwaja Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Eye ni yabe PMCA torabachukuru gocha ase enkeya iga mugakanyaranga nsokoro tiga tobasise mangotera kurigotera abana bana niru chinguru chiane matera inare yu Abana omonto akonyara ebichoba bwaye nigo bare chisare chira kwakumurwa nechwake naste nigo omonto oyo oichoretie esaro ya chisare echio oyo takobuwa ekero aranyore akogambera nababisa baye abwo ase egeita mang'ana abwo natware igure na ekegori kia bono abere mabicha ekiagera abaibori abange nkorera bare abana omonto akonyora kane ching'aki chioboke bwaye nigo bare chisare chira kwakumurwa nechwake naste nigo omonto oyo oichoretie esaro ya chisare echio oyo takobuwa ekero aranyore akogambera nababisa baye abwo ase egeita mang'ana abwo natware igure na ekegori kia bono abere mabicha ekiagera abaibori abange nkorera bare isano abana omonto akonyora kane ching'aki chioboke bwaye nigo bare chisare chira kwakumurwa nechwake naste nigo omonto oyo oichoretie esaro ya chisare echio oyo takobuwa ekero aranyore akogambera nababisa baye abwo ase egeita mang'ana abwo natware igure na ekegori kia bono abere mamincha ekiagera abaibori abange nkorera bare Gaki igo inwe nari mwakeroche onye onye nyoko okobeka eanga enga buna eye? Eanga enga buna eye nyoko abeke kore moyo? Yaya yaya iga mbobe. Yaya rende gaki, ogotera twaterire chinsa rende, chinsa. Chibesa echio chira bakonya koegwa, chibesa nabo bakonya koegwa. Igwa, ntegerera bono. Onde bwensi, yaya ekore YouTube, rero abanto baria chicompact. Igwa, onde bwensi obwate ng'ina ore moyo, onde bwensi obwate ise ore moyo, ng'a ng'anga yane, yanga eye yararire eyane ase bono, nonya tindi korandia. Tibwancha nyoka abe ekianga buna eye, ekiagera naye ogoteba naye abana bao bache bagotige machanchabe. Basi nakorire korandia. Abaguche inchuga iga, abaguche mwensi inchuga, abaguche inchuga iga abanto bamwabo Jemima, inchu mwensi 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 mwensi, inchu mwensi abaguche mwensi mwensi abanto mwaruga esusu sobo Jemima ande onsi ase mwacha, anto mwensi inchu. Okay, mbuya mwakora mwantigera tata buyera bweka akwane ring'ana erimo amang'ana ayio aye. Inchuo rende abaguche mwensi mwensi abanto mwaruga esusu. Nerwe nerwe ense engiya kobua, as'okwegena twaye. Sengiya botambe toumerane ngewengiya Sengiya botambe toumerane ngewengiya Ase Tata omuyore igoro, na tomobake tomotogie, ase ekeegwa ki'obwanchani, n'ebisio atosesenirie. Nse engiya botambe toumerane ngewe engiya nse engiya botambe toumerane nge Nare kobabori morusie chigobia erinde ebiche akwe. Gento keria ekebe buna gotwara abanto bonsi bare abasani bao abairi, Kanunu nabo nkoroche omosike, mokoyone mabo bono bono nabo more iga. Lakini rende chinsa nachio chichaarire. Bono mokong'anchera ndangerie omogaka tata, erinde natebiwe oyo ogosaba naro asabe amang'ana ayio akore gento ki? Aere. Kwabatorokire? Okay, mogaka tata, inchuo gocha. Tiga tosabe buna tore igo. Tata Nyasae, Erieta riao tiga ribakwe eri'obonda bw'agochi. Ngaki engiya buna eye gwatonyoreire ekero twaikire ase enka y'omong'ina oyo otiekire korara omobaba nyaboke, na bono iga twatenenire motwe y'abanto bao, korwa ase enka yaye korwa riko boguche. Yeso, bonsi baseseni baria baika, na baria bonsi baikire ase engencho y'eriero ria baba, Yeso obaseseni. Tiga osange amo na bonsi, na mono mono Nyasae oito, tokomanye, na Yeso Kristo oyio gwatomete. Bono kaba amo nomokutano oyo kogenderera goetera ase erieta ria Kristo, oyore Omoboria oito. Amen. Yeso abasesenie. Mbuya mono ruta okoboko iga, inwe mwaetire amagisi 100%. Yaani abanto abaya, abanto abaya kegima. Ee mbuya mono, mbuya mono sana. Chingaki echi iga ntotigaretie abachokoro. Nabo bagocha, lakini ekero oborandia bwabeire. Chingaki echi iga nkorangeria abarisia mwensi inchuo bosia. Barisia mwensi pi, barisia mwensi pi inchuo bosio iga. Ogotera koria, ogotera koria mokomaete Bagaka emioyo yabo teri emiya. Mokomanyete ogotera okwo? Basi inchuo bosio iga. Totere bono Nyasae nintare amo naye bachere. Nyasae nintare naye buna Enoko atarenge okoboko kwane Kwane nintarore enchera buya, Yeso ntare amo naye. Abarisia batenenire ribaga rinde chikanisa chiaito chionsi, abarisia ruta okoboko iga kamoranche, ruta okoboko iga, abaki chibicha onye ndiri barenge ang'e kanga mbaake buna abarisia bagokora iga ogosesenigwa. Onye ndiri mware komanya ase ebirogo biaino bire. Mbuya mono sana. Onkorangeria abachifu baito bonsi pi kamoranche inchu gocha. Abachifu mwensi pi inchu gocha. Chigocha abarisia aba abachifu ande. Na inche tiga ng'ire ribaga, ng'ire ribaga eri kobakwania abanto bachire gotebia baba ominto kwaeri bwairire buya. Asante sana ase ogocha koa baba okwaeri. Oroku Postin, orogongo oro orore rw'osoro, osoro arwarete, bono am taking care of it. Omochibu omosaba. Mbuya mono ase ribaga, na inche amarieta na Evans Nyaberi nkorokwa, tata Mose Momanyi, nkogamba masabo ng'umbu aria roche, omong'ina oria oraire aria nainche magokoro, bono inche onye tindikiri iga nonya nabwenerete koba. Nkamoranga pole. Nomogambi okorokwa ng'a Filipo basweti nere antebi, Nkaigwa ribaga ntebe pole, mbakora nomogaka oria nyarang'a egasi. Igo rende nabo are koba nainwe nere nanyore omoiri oraminyoke amatanga. Mbuya mono. Iga naende mbakwani ng'a mbuya more mwensi, inche ase amarieta ane Dani Machogu, ase anyo omogambi o ritayeti, baba mwaruete seita aria bogocha ntwate ng'a Na bono nachire ase engencho y'obokegani, gotebia abana ba omong'ina baba ng'a ense nabere baba amatuko aye gaerete, naende Nyasae omoeire amatuko amaya, tiga toiranerie Nyasae ng'a mbuya mono. Asante sana. Bono pastor ribaga nainche oyo Omorike George omochief wa bwe location eye. Number one tiga ntebe pole ase efamiri eye omogaka Nyarango pole our assistant county commissioner tanga naba naintwe lakini kwa sababu ya kikazi tanyoreti ribaga natoma rambi rambi yaye na omo assistant chief omobera sub location ase omong'ina arwete nero nateba noo are naintwe ase eng'encho abwate shughuli gete inke iga. Bono Omochie oyo bw'omong'ina Jemima nomochie osesenire. Abamura baria baeterete okoba kwaye nabange. Ntobwati mang'ana togokwana amange. I'm requesting for a group photo. Narora omonto oria otobombete, oyo omwalimu otobombete omogaka Obare, nare ko request oche toakwe ebicha. So Manoti, Tabitha, Mong'ina and the rest. Kindly. Aria mwensi mwarenge ekerasi ekemo na chief, inchuo, enare ng'encho enyororo, tingocha kogotebia gotari korende eh. Nonya ngochandeka ense, inchuo gaki bwango tokonye chingaki, nkaramere Yeso, mechando neba emenge, nindemereria asore. Emechando teri gento ninde. Nobuya bwao nairaneirie mbuya mono ninyore ore oyo ayerera kwegena kwebo ebinto byesege toraika ensenya Yesu nomotang'anio. Emiya gwakorete, ng'omanya ng'a riicho osibe chigori chiao, kera omonto agokwanie nokoboko gokundekire. Mbano okagosa, bagokoreta bakobeka okina aiga, naende naye kwabarusetie oborimo. Igo bono. Aye maaka ebicha, maaka ebicha. Bono barangerie omworokia bamote bamenoke iga gosa? Aya ase ekegusii mbobe, ase ekegusii mbobe. But tokorera iga. Omogaka, tenena gocha iga iga bagosunere gochia, tenena aye iga bagosunere. Tenena aria bagosu genda gochia mosunere gochia iga iga. Onkorangeria abarandi bonsi, wachungaji wote kuja. Ee, naye mogende atambe iga mokomoera ase endoche. Kai. Wachungaji wote tafadhali. Wachungaji, wachungaji. Abarandi mwensi inchuo. Wachungaji wote, asante sana. Aya, abarandia, ah, aye inche obobe omweri bwena. Ah, abarandia, nimanyete ng'a rikondo neriansu sana. Naende tosoma kebungo, tosaba erieta ase ogokora emeremo. Omanyete abanto aba intwe tokoranderia nkorora bare gose nabaigweri tore, gose makwani taiyo, makwani taiyo erieta ase ogokora emeremo. Pastor Christine Nzembi Mobisa na hudumu na Calvary Covenant Centre Kiamokama. Pastor Joseph Nyandege nkamogweka gokora nyanchwa. Pastor Stephen Nyaberi Ongige igo ngokora na Seventh Day Adventist Nyanchwa. Pastor Gilbert Machuka igo ngokora Maruanga. Pastor Joseph Gatang'a iga agokora ase ekanisa ya Friends. Pastor Makori retired. Pastor Tom Miyenda, eh, nonya narenge ense eye, district eye, bono nigo ngokora ase conference Nyanchwa aria, ntenderete ministerial department na family life. Oyo nere ogokora ogosaba, erinde omorandi arandie. Efamiri eye yatebete, omorandi oyo arandie, okorokwa Francis Nderi. Pastor mokore ogosaba. Tusabe. Baba na Mungu wetu, tunashukuru mjana huu kwa sherehe ya mama ambayo imefana kiasi hiki. Sasa tunaposikiliza, tunapotega sikio na roho zetu kufunguka kwako, tunaombea mnenaji Pastor Francis Ndege anapoleta ujumbe kutoka kwa neno lako, mpa upako wa, wa kipekee na wale ambao tunaosikiliza tunaomba ee Yesu uguze mioyo yetu, ulete faraja na tumaini linalozidi kaburi. Ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana wetu, amen. Ah, tunajua walimu wetu mko hapa, kwa hivyo mchungaji tu akimaliza mtaingia. Asante sana. Um, na wasalimu hamjambo. Korera ngoiga mbuya more kwani iga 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 mbuya more mwensi ng'a nchere ndete omo church clerk asome omogano omosinini iga bw'omong'ina. Yunuke bw'ekanisa. Omong'ina Yunuke bw'ekanisa omweng'e sana, erio tosome ekefungu. Ase eng'encho ye chingaki buna twateba toigwere toigwere, nabakwanirie mbuya more? Baba chi'emima, ase obweng'e aruete korwa Gaiswa aria, Agacha ekanisa bogweko ase abwo omwaka bw'elifu eyemo, chimikianda emerongo ene na etano na ibere, agakora enyangi amo nomogaka Nicholas Aruya, erio aaria ase ekanisa ya Mogweko noo akorerete enyangi eye iga. Abwo abwo omogaka nere akamanya koba omorisia aaria Mogweko. Bono ekero naende tokorigereria omong'ina Jemima, ekero baruete mogweko, bagatirimboka gocha ase ekanisa ekorokwa Riayoge, ere rogoro nse abwo rogoro, ase omogaka ase okoratoete ekebe gi'ororo, nere nabo arenge oyomo bw'abamemba, goetera ase Morisia Mong'eli amo nomorisia Onung'a, abwo barenge abareri baye. Baadaye omorisia oyo oteneine okorokwa Gonzalo nere akamorera ake, amo nabarisia bande tore nabwo iga iga. Ekero twacha ase ensemo eye iga ya Riayoge, nabo tokorora ng'a are ase eregister number yaye, yare namba isano emo. Igo bono naintwe nabo togoteba ng'a ase riayoge twasiririe ememba eyemo, oyio orarire, buna togosoma ase amariko ng'a arara tari akwo, engaki eyemo naboke, tochie koumerana aaria igoro. Ase amang'ana buna aya, nabo nare koinancha ribaga eri ntebe ng'a, ekero omong'ina arenge nyomba, Buna Tabita asoma amang'ana kare, nabo tware gocha twamosiomeria, twamokorera amasabo, amo na pastor oyo oito, na pastor oria orure iga monto buna ateba, last quarter buna yarenge, omorisia oito mbaroberetie omoroberio, akanya konyora epasaka ya omoerio. Igo ng'a nabo are korera ng'a naganetie mpaka epasaka. Igo oyokorera ng'a naganetie epasaka, nabo twegenete ng'a tware koba abegeni twensi nabo togochia koumerana aria igoro. Ring'ana ri'Omoerio nare goteba omong'ina, Nanchete gokora emeremo y'ekanisa ase ensemo y'esadaka, na ase ensemo ye chidice, na bare koirania, na ebinto tware gokora iga aria, buna twagachire ekanisa eyio mpaka twabekire tiles, narenge part yogokora emeremo eyio. Bono tware koboria abachokoro baye, na abana baye baria batigaire, emeremo eria omong'ina atigerete enchera y'okobeka esiringi, na binto binde biria bire ororo, moche mosiire emeremo eyio, nario eranyare koba buya. Mwarora riaye yatera, nkoyesiira arenge. Igo nabo tware kobaboria ng'a bagenderere kobasiira. Ekero bono iga mbatagete gochia ko ba bakorire baka shooting volume 3 goetera ase omong'ina. Igo baria abande mokore emeremo eyio. Mbuya mono sana. Eh, thank you. Gwakorire omogano bwa omong'ina. Ayande namararia arenge y'ekwaya. It is not working. Bantebirie ntumeke ekio, nabo bagoteba korwa aria. Hallelujah. Eh, I don't know where it's working. Hii ni ya online, tuko live. Yeah. Bambekire buya. Ah, inche Pastor Francis Ndege Omorandia bw'edistrict eye iga ya Mochengo, ase omong'ina oyo iga oraire Yunuke Nyaboke, are omoshiriki Chemima, Chemima is one of our members ekanisa ere iga iga ekorokwa Riayoge. Na inche ase amatuko make iga nachire aa nabeire aa. Namanyire omong'ina oyo, goetera ase omwana oye Nyarang'o, abare kona gontebia ng'a baba omino mbarwarete, mbarwarete, nkanyora ribaga naeta twakora ogosaba amo nabarabwo, naende. Twatera twasanga nomong'ina ambaye ni mkalimu, omong'ina otabwati mang'ana mange, oraire ase esanduki aria naende okorire emeremo emiya. Buna Tom Miyenda ateba, he was here, nere namorerete ase emeremo eye y'oborandia. Bono tiga ntebe ng'a nyarang'o amo nabana bamino na abana baino, pole, ring'ana pole nabo rikoba ritari rigusu, lakini rende nari togotumeka. Nabo nataka goteba ng'a pole ase ogosiria omong'ina, Mwamorwanereire, mwakorire ensemo yaino buya, aba ngoteba ng'a tiga Omonene abasesenie. Omonene abasesenie, naende abaegerere buya. Ekero omong'ina oyo abete atebetigwe ng'a ache kache korererwa oo, nanyora ribaga chintunda chietanetie eyemo gocha komorora. Abana baria baye bateneine aiga bacha bana goakwa chibicha abasubati, abwo nare konyora oo chingaki chionsi. Baroo bare nere ensaki ase wheelchair, bare nere nyomba, bakona komoa endagera till the last minute, ekero nanyorete abwo akoriera endagera chimioro, still I found them there, bakora emeremo emiya, emeremo emiya. Aba ngoteba ng'a tiga Nyasae abaseseni, Nyasae abaseseni for that wonderful job eye mwakorire korera. Tari banto bonsi, tari banto bonsi ekero omong'ina aikire atari kwenyara gose omogaka, tari banto bonsi bagotiga ebinto biabo korera omogotu, not all, tari banto bonsi. Tari banto bonsi bagotiga ebinto biabo ase ekerenga gi'okorera omogotu, tari bonsi. Abande igo tore buna tore. But I want to thank God ase efamiri eye, oyominto Aruya, na abana bamino, na omong'ina bwa Aruya. Ng'ai omong'ina oria are? Monyarang'o Dadis, Milka, Milka. Tiga Nyasae agosesenie. Nyasae agosesenie enchera eria kwarera nyoko biara, naye ore rubo. Banto chibarimo nchigotoramina. Yaani rero tindateba kende. Nere akore gento gete, ekiagera it's very rare, it's very rare omogusii tari goteba ng'a bande mamira ki. Eh, lakini that lady, that lady amo ne chikamati chiaye, you took your time korera. Igo Nyasaye abasesenie, nainwe abana baino babarere bo. Gego keria monto oyo nkorasome ime ya Bibilia ng'a ekiogosimeka nakio ogokora gento ki'egega, akiokogesa, akiokogesa. We want to believe baba Milka naye nogese, nogese. Cheri kwarera omong'ina amo ne chikamati chiao, na abachukuru baria tware gocha twanyora abande batigire chinka chiabo bare aa, nabo ntagete goteba ng'a tiga Nyasae abaseseni, Nyasae abaseseni. By the way mwamorerete, mokamosibia, mokamorenda, baka agatimoka buya, agatimoka buya. Tiga Nyasae abasesenie ase emeremo eyio emiya. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni. Mengi yamefanywa tangia kulala kwa mama huyu, na leo hii tumekuja kwa ajili ya kuifariji familia yake, watoto wake wa kike na wa kiume, pamoja na wachukuu, kwa sababu wamepiwa na janga hili. Tunalisifu jina lako kwa sababu umesimama pamoja na wao kiasi kwamba leo hii tumekuja wote tukiwemo watumishi wako katika shamba lako kwa minajili ya kuwaombea na kuwatakia mema. Tunapolisoma neno lako, twaomba Bwana wa mbingu lipate sehemu katika mioyo yetu, lituandae kwa ajili ya ufalme, maana duniani humu si petu. Kuna mji ambao umeenda kutuandalia, tutaishi pamoja nawe milele yote. Nena na mioyo yetu ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. A parent is always a pillar to the family. Omoibori ekero areka mzazi akiwa katika boma. Awe ni mama awe ni baba akiwa katika boma lake kama mzazi, yeye ni nguzo kwa familia hiyo. Amatemu nanagocha, emechando nenagocha, abanto kobaroche ng'ina gose kobaroche ise, igo bakorema, igo bagotwara ogosemeria, igo bagotwara esegeto ase amagima abo. Epila, epila bono ninki ekegusii? Esiiro, iga are esiiro, moibori kare ase omochie, kare oo naba buna are, kare oo naba tari gogokonya kende, iga are gento ki eke iga? Is a pillar, iga are esiiro, iga are esiiro ase enka. Tari banto bonsi bagorisabeka, tari banto bonsi bakomanya ng'a moibori kare oo noyo bw'eng'encho. Botambe batokomanya ng'a abaibori baito nab'engencho bare ekero barure oo. That is when we discover ng'a omonto oyo noyio bw'engencho orenge. By the way nkoratebie abanto ng'a iso naba omorebi, niso. Iso naba echagara, echagara bono ninki? Iso nabe ekiarenge nigo oyo iga, is your father, ekero ararwe oo, kero ararwe oo, arabekwe esanduki buna omong'ina oyo abekire esanduki, naende akwarerigwa, nario abanto baria bakorokwa ababisa, aba abatangete ekero arenge moyo mogochaka kobarora. Omoibori kare oo, moibori kare oo, iso kare oo, nyoko kare oo, manya ng'a eyio nesira enene araria ase enka. Sira enene sana ase enka. Monto bw'engencho okoigera yaani buri kende abanto bara is security iga are iga are oborendi kare ase enka yaino. Borendi bwane sana. Naki abande togoteba ng'a nonye nomong'ina ekero are ase omochie, mong'ina ekero are ase enka, iga are epila, yaani without a mother in the family, onye mong'ina taiyo ase enka, one thing you discover nkeri ng'a there is no discipline in that family. Discipline ninki? Obwegamberi, obwechiki. Yaani omong'ina ekero are ase omochie, egento okonyora in that family is discipline. There is always discipline when there is a mother in the family. Egento kende omong'ina agokora ase enka, he is always a peace maker. Iga are omonto okoreta omorembe, abana kobakona koarana, omogaka bakona kobatogonyera, nere okoira ribaga riokobareta kebega, obatebi rende bono tiga toremererie, naende menya iga, naende menya iga, ekiagera nemeremo y'omong'ina. Mong'ina kare ase enka. Discipline is a peace maker. Amang'ana y'obochenu bwe chinka chiaito. Chinka chiaito buna chikorekana, obochenu bore buya, binto bire bire buya, mogakora osabuseri bwa esati, gwasiberigwa ebinto kwabinyora bire abwo, ning'o? Gaki mwang'ina riria abagaka, ning'o oyo iga? Mong'ina noyio bw'engencho. By the way, ekero nare kona gosoma egetabu keria ki'omochakano, Ekero Nyasae atonga Adamu na Hawa, ababeka, yaani atonga Adamu, amobeke ase omogondo, Adamu gagochia kwerigereria orore ore ng'aki? Bweka, orore ore solo, solo igo ng'aki? Yaani ore bene. Na ekero Omonene asoma the psychology ya Adamu, akarora ng'a the best thing ndakorere omosacha oyo, nokomoroseria gento geke iga, an help meet, omokonyi. Lakini goterora ng'a mwanadamu, hakuna mwanadamu, hakuna mwanaume ambaye ataweza kuishi peke yake bila mume. Iga abagaka baria mbamura baria mora basacha baria moraiga emiaka yaino yaetanirie otaranyuoma, igo ore omobasokano naende tokoba onye toranyore oyo oyoragokonye ore. Takomenya igo otabwati mokungu ekiagera tokobioka. Nabo nateba, Bono gento kegeke iga, tokobioka. Aba, by the way, morikere omogaka ore goteba ase egento kende ntagete goteba ng'ai, iga agoteba ng'a behind any successful man, there must be a successful woman. Mosacha onde bwensi mokorora otoboete, mosacha onde bwensi mokorora ogokona kweroka bokia ekenyoro igaa, tari ere. Omonto narararia aa. Ndayora arora, ndayora arora omogaka otabwati monto, momura iga ogotura otabwati monto. Genda inwe komwaikire edarasa, gakoimokia okoboko igoro, Josh morike nkomoore ribaga akwane bwango? Nkomoa ribaga atebe, ekiagera bono nki aratebe. Baito bemanye nabagambi baria ba kare, bagambi baria ba kare, buna bono abagambi baria namanyete ba kare abanene, abagambi baria abakoro, abagambi baria abakoro, bare omobiri oke maate kegati, igo ba abanto baria igo bare gosikwa ase engencho y'abakungu babwate. Omo omonto obwate omokungu oyomo kare, kobera arenge ase enyomba y'amarwa. Ai pastor. Iga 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 akobekwa are amatitiri agoakwa egere tabuna gento ki'egeira. Chinkore. Mogaka omonto ng'a akobekwa gochia gesieri. Kiagera barabunere abagaka gento ki'egeira, nkiagera mokomobeka gochia gesieri. Igwa, igwa, igwa ntagete goteba amang'ana aya ng'a amang'ana y'omong'ina ase enka, omong'ina nere nka teri koba onye omong'ina tabwati gento geke taiyo. Igo tindateba ng'a abagaka mbari bang'encho mobwata bobe. Abagaka barabwo nab'engencho babwate gento geke bare ekiagera omogaka nere enka. Lakini nabe nka chingaki chinyinge omogaka agakogenda, buna bono director igo akore obodirector, chingaki kware gocha nyomba rigo akore obwalimu, chingaki kware gocha nyomba igo ogocha kwanyora abana barageire, abana basibigwe, chianga chiasi chia kera egento kiarosigwe, aye namaboko okorambora osibigwe, oegwe endagera orie, pi okobisi araria. Naende manya bakobwere okobori ng'a kwaigotire tata. Banto b'engencho. Pastor nararire mochenge eye I have been hit severally namakweri until I asked myself recently ng'a inche gachete aa gotindeka? Have we really buried people? Abanto abanene buna omong'ina oyo oraire igaa, abagaaka abanene. Abanto abanene bararire ekenyoro eke iga, abanto bakorokwa pillars of this society, baetebire ekenyoro eke igo kere eki kere ase engencho y'abanto abanene banchete obonyasae. Bagancha gokora ayarenge amaya, bakasuguma abana babo gochia ase obonyasae, and that is why Masaba ere buna ere. Ekero bono bakona korwa oo omokwamo buna nyomba ekenyoro mbakora gento ki'ekiya, mbaichora. Bakona gosuka oyomo ase oyomo. Igo ngintagete goteba, omong'ina iga are educationist, nere ogotebia abana, nere ogosemia abana, nere okworokereria abana buna bagokora ebinto ase enka, erio egere bakine bache koba abanto. Omong'ina iga are educationist, iga are omonto oko unify, a unifier, Omonto okoreta abanto amo ekero omochando akora egento kebe, obeire obabwatania babwatane. Ntintagete goteba, naende nigo ndateba ring'ana eri asigete, You will never know the value of your wife until you lose her. Eh, pastor abanto nkwane ekegusii. Tokonyara komanya rigori ria mokao mpaka okure osoire esanduki. Bono nabo are egento otari korora buna kere. Bono nabo are ng'ong'o. Bono nabo are igo mpaka ogoisaransa kweboria ng'a mokungu ki oyo nanyuomete. Tiga rituko erimo arwo. Arare esanduki, toche iga tokoremi naende togende togotigere embeera eyio isiko. Aki rituko erimo borasoke ochake gokura embeera, ng'a ng'ai agokora gento gi'ekeira, akoboka korwa naraboke. Value, ancha mokao kare moyo. Abang'ina morategerera, you will never know the value of your husband until you lose him. Nabo okorora ng'a nabo okomenya aye bweka, na ogende gochibacha omoino gose kiamokama nabo agokomboa enyomba omenye, kwansa rinde rionsi nabo okonyara, naende Nyasaye nagokonyete ogatwara akabarua, nabo okorora ng'a nabo nkogenda nyemenye. Tokonyara, ekiagera eke tikeri kia monto nekiang'o? It's God's, God is making. Nomoroberio ong'o o Nyasaye ase oboiko bwensi. Tokomanya evalue ye partner yao, aye nabo okomorora buna are igo, aye nabo okomorora buna omonto otagwenereti, okweboria mosacha ki oyo nasomerete, nasokerete, lakini let that man live, tiga omonto oyio atimoke, abana bamane kogochaka bono, abaamate bagochake bono, igo okoboria ng'a yii, akorwa akore gento kiege, abo. Naro eng'encho. Igwa, Exodus 20 verses 12. Exodus 20 verse 12. Ng'o oria onyorire ansomere? Exodus 20 verses 12. Noba okonywa, abang'ina bande bakoboria ng'a nonya okonywa, Nomaete ng'a naro otagete omoreri? Nomaete ng'a naro oganyererete, naro oganyererete ong'anye korwa oo achere omoreri oyo? Abamokoigwa eki ngoteba, nomaete ng'a naro oganyererete orwa oo egere achere omonto ki oyo iga, omoreri oyio egere ere natagete nonya nomoreri kogicha are kumoka anyarebe. Soma, soma pastor, nigo namariko agoteba. Sika iso na nyoko. Amariko bagoteba ng'a sika iso na nyoko. Nario oramenye amatuko amange. Nario oramenye amatuko amange. Ase ense eye. Ase ense eye. Omonene Nyasae oo. Omonene Nyasae oo akoeire. Nachinde ring'ana ria kabere iga. Ring'ana ria kabere rigoteba ng'a sika ororia oyo. Gaki mwangeraneria nonya tibikieni. Gaki amariko ateba, Sika ororia oyo. Iso na nyoko nariki kerabe amatuko, nario oramenye amatuko amange ase ense eye Nyasae oo akorire gento keke iga akoeire. Respect your parents, basike abaibori baino, bae amasikani abo, treat your parents buna barabwo, ekiagera naende monto tabwati moibori onde okare spare. Omoibori noyio obwate mariko agototeebia ng'a tosike abaibori baito, tobakorere ayare amaya. Baerese isano nemo, ase ogosoma ekerongo keria nabo bagoteba ng'aki? Sika iso na nyoko, nario amatuko aa arakore gento keke iga, arabe amange, ekiagera oko nakwo ogochika kore na gento keke iga, ogochika ogotang'ani kore neira. Igo. Bw'ensokoro yane. Gochika ogotang'ani kore neye, ogosika omoibori. Inche negere ebinto ebinge korwa ase omochie oyo, enchera basigete omong'ina oyo, enchera banchete omong'ina oyo, enchera barenge komokorera, actually nabo ekoreta amasesenigwa ase bare ekiagera mbakora emeremo emiya. Banto bande mbasigeti baibori babo. Banto bande mbancheti baibori babo, banto bande mbari goika baibori babo. Omong'ina oria natera iga narama okomoa kende. Eh, naro ogoteba? Bono tiri konyarekana naende nabo ore nonye na etini, naende nabo ore nonye na omorai, naende nonye ore naende ogotera nonye na ekwaya, lakini ase nyomba akorara, bono nasareka. Okonyora abanto bakamenyete are are are, abande na Kisumu, abande Nairobi, abande wapi, kera omonto amenyete ase akamenyete buya, akarenda enyasi omate amache bw'esiri korwa omotwe igoro, lakini ng'ina tabwati nonya na ebafu. Ebafu ye ya ng'ina negesunte. Gesunte kebana nki? Ekero gwakora gento kiege, onye embura ira, igo torakora gento kiege iga. No, sika abaibori. Omoibori iga anga Nyasae. Actually omoibori Nyasae oo, buna baromoriki omogaka oria naki orasike Nyasae, otanda korera, kobwange, ise na nyoko, abwo okorete gento kiege iga, bworoche. Respect your parents, basike iso na nyoko, nario amatuko aa arakore gento geke arabe amange, bakorere amaya, baererie. Ee ntori koinyara twensi, we are not all of the same class, obomaene gose noborimo, kiaro okonyora gwaito nabo kore chinchera ao ao, lakini ase ekewango keria Nyasae akobekire, Ekewango ekio nakio Nyasae atagete gotumeka gosika gento ki'egeiga, ee, nabo eranyarekane tokonyara goisaria sukari, nabo eranyarekane tokonyara goisaria gento gete, lakini nonye nogoeta igo ikaranse na iso, mogosori nere ake, mobori tata ng'aki twaboka, ng'aki ogendererete, ntoranyora kende tata, mogakoita akweigwa ng'a nabwate omomura. Naki ekero okorete omotienyi otana komorora, Ere ng'aki akare kweigwa ki gose mwankirera? Soma 21:15 pastor, Exodus 21:15. Abaibori nare eng'encho, omoibori noyio bw'eng'encho karo mariko agoteba ng'a twaheshimu wazazi wetu maana kile tunachowafanyia wazazi wetu nasi tutafanya nini? Tutafanyiwa. Soma tata. Wah! Aya namakong'u na noboire gosoma. Soma aye. Soma. Ekero eki gekoba, Ee. tiga ndekorerania. Onde bwensi oraake ise gose ng'ina, nere goika aitwe akwe. Ntobwati abanto bakoraaka abaibori babo. Narora oyomo igo nkona gotara I'm sorry to say, akominyokia ng'ina nomoro. Minyokia ng'ina nomoro kabisa, bono gatindete, komominyokia kabisa, mominyokia kabisa nomoro ng'ina. Ase agotumeka egusi nakomoberera oinchi ng'ina. Igo ande akomonyerera aye, aye! Igo ande akomonyerera. Naye buna Nyasae akogokonya okoibora, koibora ore amaisha amatambe gogoetania, naende akoragera buya, amaisha ayio amane gokobebenchia, ekiagera abagogokorera keria gwakorerete barabwo abaiga baibori barabwo. Bono nkoratebie inde abanto pastor bange, buna bono okonyo tokonyuoma abasubati bagoika ka bachaka got koiraneria nyuma ng'a igo kwanyometwe aa, na inche oria nanyometwe aa, iga bono twensi igo tonyuomire aa, kende nkeria ogokora gento geke okongosa. Omanyete nabo otebetie nyoka ekeene, lakini kwamotebia bobe. Ekiagera mwensi mokorete gento geke iga, omaene monyuomire, ko nonya monyuomire, aye nomwana. Am I talking sense? Aya ngento ki ekero iga nomwana, enyoko na onyometwe abwo, naye agakoiborera omomura agakonyuoma, igwa, igwa, mosike buna nyoko biara. Ekiagera gocha komosika buna nyoko biara, amari naye abamura nkonyuoma bare korwa bonchari, abande bagende bwetutu, abande bagende wapi, abande bagende bonchari batari gochari, ass, akokomoka bono. Kobagokomoka takominyoka na morisi ng'a gaki morisi nsabere mokama omorora, gaki pastor nsabere mokama omorora, igo nche ndaganie komanya ng'aki aye ekero kwarenge na nyoko biara inki kwamokorerete erio ekero naye ogokora gento by the way tiga nabamonyerera Nyasaye, Nyasaye oyo togosaba oyo mbogoite ebibilia igoro, Nyasaye oyo togosaba nimbogoite ebibilia igoro koreng'ana buna ogokorera omonto. Nere nabo agokora gento ki'egeiga, nabo akogokorera. Onye kogosika omoibori oo, kwamokorera ayare amaya, kwamogorera kende iga nesabuni bw'esiro eria, aki naye abanto oranyore mbagokorere mono goetania aria kware gokorera iso na nyoko. Omanyete gose aruya naigwete eke? Chinyanda nyarang'o, aruya omanyete nari ng'arete, nacha konyora ng'a ayure ninse. Igwa, enchera eria nyarang'o, mwakorera omwana omino buya, mokamotundusha buya buya buya, ebinto biaye bigosibigwa buya, birendire buya. Onye Yeso taracha nyarang'o, nainwe namokore gento kegeiga namokore. Basike abaibori, moibori kare oo, na abatari koreta kende. Narora rinde iga iga, ekero narenge risomba aria, I'm sorry to use that term, omoibori oyomo omogaka are gokora emeremo Nairobi, a watchman, Pastor Tom, a watchman, a watchman igo bono ng'aki? Eh, eh, igo mwaigure. Omogaka oyo igo akora emeremo, akora emeremo, omotienyi okoera, ekiagera goaka esabu ng'a ntirimbokere ching'ana iga naende ninche gocha gotiira chiaremire, tiga ntumeke emesmesi y'esimi. Omong'ina oyo arogorie akabesa, airere omwana araria aa esukuru. Omong'ina ogoika esukuru gaakanire akabesa komogaka, oire omwana ensemo omorembe tata nobuete, iso nechabi, yaani tanda gokonya kende, buna kwanda komorora aye geita gesukuru agokoretera chibesa. Ng'o ogotoma ebesa? Naki bono mwakera igo, ng'o ogotoma ebesa? Mogaka nere ogotoma, lakini inki omong'ina obuete agotebia abana? Ise ngento gete echabi, echabi. Chichabi chiraimukia anga amaboko igoro buna inche. But buna nindire abang'ina bakoba abaya, buna amariko agoteba nabaya bare, naende igo baranche ebinto bibe gose mbiba. Bang'ina, inwe moranche ebinto bibe gose by the way mwanche efamiri ebioke nabo ekobioka. Mwanche efamiri egende roche nabo egokora ebinto biege, nabo ekogenda. Waheshimu baba yako na mama yako. Basike abaibori kobareo. Ndiria oranyore moibori. Naigwete riria riri kobidi ere, mongwana oria twabwate ore kona korwa reports kere kera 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 maroba ng'aki are korokwa. Eh, Muthai Kawe agakwana estatement eyemo egansa obongo sana. Tari mang'ana mbarenga more mino. Tari mang'ana mbatano more, tari mang'ana mbatato more, tari mang'ana namba neng'ana naki ere mino, lakini ekero more mino bang'ana igo, manya ng'a naye bweka omwana bw'enka eyio, nonye more saba. Bande bagateba, Nki nyarebe ere akorire? Ki nyarebe ere akorire gese arigetwe tana gokorera mama kende? Tari nyarebe oyio ogokorera ng'ina kende naye. Igo onye more kianda mino, kera. omonto tiga amanye ng'a abaibori na abaye, tari aba nyarebe na nyarebe na nyarebe na nyarebe. Haleluya! Waheshimu wazazi. Moibori kare omosike. Meshak. Meshak obachi. Moibori buna baria baroo. Basike, bakorere amaya, barete isiko bakwe ensakia, bae endagera barie, ekiagera bono ngaki kware gocha koba Meshaka onye tari barabwo. Kware gocha koba oo, buna ng'a ntomanyeti monto okorokwa Meshaka, ekiagera mboetere ase barabwo. Omoibori noria bw'engencho, naba buna abeire, naba tari koreta kende, naba tarakoira sukuru ngiya, naba tarakogorera yanga ngiya, ng'aki akorokwa moibori. Mweshimu. Mosike buna omoibori. Igo buna agoteba ase Saburi sabini na moja fungu la nane. Sabini na moja fungu lake la nane, Saburi 71 fungu la nane. Naki amariko agoteba? Daudi nkorera akare, ogotebia Omonene ring'ana, lakini ntagete koritumeka yaya. Buna Daudi agoteba, buna Daudi akare goteba. 71 fungu la nane. Tonchware ekero nabeire omogotu. Omonwa one noi. Yes, tisa, fungu la tisa. Fungu la tisa. Eh. Tobaisa gonchwara ekero ndabe nagotire, tontiga ekero chinguru chirabe chiang'erire. Chiang'ereire. Chiang'ereire. Bas, Daudi gakare gosaba ng'a tokora gento geke, Tonchwara ekero ndabe nakora egento ki'egeega, nagotire, naende tontiga ekero chinguru chirabe chiakora egento ki'egeega, chiang'ereire. Chia, nabao omogano ase gete iga, konde ekurusedi ase gete, omomura oyomo iga akominyokia ng'ina. Naende nageteba, akominyokia ng'ina kabisa. Abagambi bakamonaria. Ekero abagambi bamonaria, bamobeka inse bamokong'ontire proper. Mwabamura abakamana, momura oyio akamana agatebia omogambi ng'a ramberi mama motebi ring'ana erimo. Motebi ring'ana rikorire gento kiege erimo. Buna omong'ina arangoigwa, akamana gokiria abagambi aa na abatureti na abanto barenge ebarasa. Iga akoboria omogambi iga, Omogambi, gwankong'ontire? Obomaene bwankong'ontire mpaka tindi konyara gotenena. Lakini ase esabulocation eye okogambera, ng'orokia ango omonto orao ore kegori ki'omong'ina oyo ore moyo. Ase esabulocation eye yao, aye noyomo bweka mana gotuga omong'ina oyo. Oyo ore gokora kende geke ore moyo. Yaani otherwise ase esabulocation eyio, monto taiyo ore emiaka y'omong'ina oyio akominyokia ore ng'ina. Yaani iga agosaba na konang'a nere okorire egento kiege ruro. Halo? Neki atagete gokora nokoonia oboremo. Bono omong'ina otachire inse na boremo barabwo mbokoonigwa. Bono naki akomo komoaka akomooreria. Bono kamooria omong'ina akagenda akarera abagambi, abagambi bakamonaria bakamobwata agaka omini kabisa omobori ng'a ntebi yaye omonto ore kegori ki'omong'ina oyio ekenyoro aa. Igo omanyete nonya kore moyo kobwata abamura. Buna gosaba bare komogaka oyo ndiararwo. Mogaka oyo ndiarakore gento kiege, ndiararwo egere babwate chingori batoborie. Ndiararwo emete kwabasimekire roche totageti kogecha onde, egere bagende gokora gento kiege iga. Tari banto bonsi bakorwa ase enda. Omogusia akare goteba mangi ng'aki ndai ndongi. Ereta monto ki oyo? Ee, ndagosoma yusaria inye inye nabo egoteba ng'a ndange gento kiege, ndai ndonge, ereta morogi, ereta moiri. Nki ntagete goteba lakini? Ntochware abanto ekero bagotire. By the way, nonye ndiria ore ekieni, nonye ndiria ore chinguru, nonye ndiria okominyoka buya, nonye ndiria abanto bakoancha ase amang'ana amaya ogokora, Twabimai ng'a naye rituko erimo nogote, nogote korwa ase oboiko bw'ense, timoke korwa ase ense eye, ekiagera abwo okona gosekerera abanto bagotire, manya naye ngiga nki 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 orase gokora. Lakini buna buna nkona gosuka iga, naye buna okona gosuka ase obogima obo, igo okona gosuka gochia ase emiaka y'obogotu bwao, onye tari ey'amakweri ao. Abanto baganeretie abana babo amabe, abaibori babo amabe, babaganeretie amabe, bakobakorera bobe, bakona kobasabera ng'a nonye ndiria barwete oo, ekero bakora gento kiege iga, bamenye, abande batagete koonia amaremo bakore pi, bono onye ndiria iso aonie na nyoko, ng'ai gose kware gocha komenya aye? Ntochware abaibori ekero bakorire gento kiege, bagotire, tobarende buya, toba. Tobasike buya, ekiagera eki nakio kere ogwancha kwa ng'a oyo iga kwa Nyasae. Tobarende buya, tobasike buya, tobakorere amaya, tobarwate amaboko, bana gototwera amate, ekiagera amate y'omogotu naya gento kieke iga, nay'eng'encho. Lastly, Eki ogosimeka nakio gento kieke iga, nakio okogesa. John 5 verse 28, 29, Yohana isano, ekerongo kiaye kia emerongo ebere na isano na isato, somera emerongo ebere na kianda, gekogenda ase babo nyarang'o, na abachokorere abo. Igo namariko agoteba nyarang'o. Soma isano, ishirini na nane na ishirini na tisa. Ring'ana ndire abo amariko agoteba. Soma aye. Eh, 5 verses 20, uh, 28 and 29. Timokumia ase aya. Bono timokumia ase aya. Naki ensango ochere. Mariko bagoteba ng'a ensango ochere. Ekero abanto bonsi. Ekero abanto barenga. Bonsi. Bonsi. Bare ase chimbeera. Abare ase chimbeera. Ime. Ime. Baraigwe eriogi. Baraigwe eriogi riaye. Na barabwo nabasoke. Mbariko bagoteba ng'a nabarabwo nabasoke. Baria abaare gokora. Baria abarenge gokora amaya. Ase Ase okobokigwa kw'obogima. Na baria Na baria baare gokora amabe. Ase Ase okobokigwa gw'ekiina. Mariko agoteba ng'a rigereria ensa ngokora ere gento gekeiga, ngochere, a time is coming. Ekero baba oyo iga araigwe eriogi ria Nyasae, ekero omogaka oye araigwe eriogi ria Nyasae, ekero abana baye baraigwe eriogi ria Nyasae, ekero abanto baito bararete kare baraigwe eriogi ria Nyasae, erio batebe ng'a rora, oyo nere Omonene, oyo twaberete tokorete gento ki'eke iga, toganyete ensa ngocha ere ase ense eye tomenyete, amakweri nabo aroo, ase ense eye tomenyete, obororo nabo boreo, ase ense eye tomenyete, nabo togotigara chintakana na ababoraka, ase ense eye tomenyete, nabo togotigwa totabwati abaibori. But a time is coming, mariko ataba ng'a ensa ngokora ere gento ki'eke, ngocha ere, ekero abaraire ase chimbeera baraigwe eriogi ria ng'oyo ria Nyasae. Igo nki amariko atagete gontebia, Mong'ina buna oyo oraire iga, oyo okorire emeremo emiya, orendire ekanisa buya, orendire abanto buya bakinire ekenyoro buya, okori okorire orogendo rwaye buya. Bono agatimoka ase esanduki ekiaganyete nensa. Y'okobokigwa, ekero Kristo agokora gento kiege, akoirania oboruoti bwaye. Lakini amariko gantebia ng'a Yeso gakoirania oboruoti bwaye, ebiombe mbirenga bikoboka. Gaki mwang'iraneria, ebiombe mbirenga bikoboka. Ekemo nkerekio eke twanyora egetang'ani, eki'obogima bwa rigerio eri bwa kare na kare. Eki'obogima bwa kare na kare nkerekio eke iga, Abanto basibetie chimba chiabo ase amanyinga eriigo riria Yeso. Abanto baete Yeso Kristo ribaga gotawara ase amagima abo. Ekero bagotimoka ase esanduki, mbari gokwaga bakorara. Bagania eriogi riang'o? Gaki mwang'iraneria, bagania eriogi riang'o? Ria Yeso. Bono Yeso kagocha, kabakoigwa eriogi riaye, egetabu gia Isaya ishirini na nane fungu la tisa na nane, igo kegoteba ng'a mbatebe, Rora, oyo nere Omonene, oyo twabeire tokorete gento ki'eke iga, toganyete. Lakini ekeombe gia kabere, mariko ataba ng'a bakoboka gochia ase ekina. Bakoboka gochia ase ekiina. Erio ekiina nkereki bono? Abanto batamochorete Yeso, abanto basiereretie obonyasae, abanto bangete edini, abanto bangete korwa amagima abo ase oyokorokwa Kristo, barabwo ekero bakobokigwa, ee, mbaboke bonsi. Lakini egento ki'ogokumia kobakoboka barabwo, igo bakoboka tari ase obogima, korende ase gento ki'ekeiga, ase ekiina, na ekiina aba keroo ase okonacherwa kw'ogosira gwa kare na kare ekiagera kwamwangete Yeso ekero ore moyo. Koratebie inde abanto ng'a kore moyo moitabe Yeso. Ekiagera ekero gwakure na torangeranie abarandi bonsi pi, torangeranie chibishop, torangeranie abafather, torangeranie twensi baria tokorokwa abanyene ba tokorandia ring'ana, toche toetanane esanduki buna eye, togokorere amasabo amatambe mpaka ebigari biteke korwa obosio, onye gwakwete kore omoibi, noraonchokere esanduki ime? Ndi ogoonchoka? Tebia oyio komo ng'a mwanche Yeso bono. Motebi tata aye nonye timomanyeti moikaranse nere. Motebi mwanche Yeso rirorio eri bono, ekiagera okomoitaba Yeso bono nakio kierigori. ase obogima bw'omonto. Abanto bangete obonyasae, basiereria, bono omonto taiyo aigwete ng'a konang'ana akorire risaasi. Bwangete obonyasae, osierereti Nyasae, obomoyo nobwaye obwate, embeo okoeyana neyaye, endagera nere ogokwameria, ogosesenirie enda yao kwabiarire abana batari bake, lakini ochaete Nyasae oyio. Aye korarigereria ase obogima obo, inki obwate kiao? Naki mwarang'iraneria, inki obwate gekorokwa kiao? Nothing. Kende nkeiyo, onye nabana kwaretire ense y'amamura, nayang'o. Ekiagera Omonene agoteba ng'a nere ogosesenia gento kiege chinda ase okoibora abana. Bono gwateba ng'a abana bane korwa ayio. Kwanga obonyasae, gwasiereria obonyasae. Bang'ina barabwo bakorete ekenyoro eke gekaba buya. Ng'ai okorusia abakungu bange aba? Mware gocha aruya, baba direct abande, mwabekerwa obokima esani eyemo, mwabekerwa amabere esani eyemo, mwabega mogotongeria esani eyemo. Rero reta abana b'abamura bamino gose mbatongerie esani eyemo. Mbaratongeri. Rikare abanto bare kong'anya korwa aba, bagenda komenya omochie gete noo bagosomera, noo bagwesiberia, noo kera egento kere. Miyenda tari bo mwaremenyete riria kare? Ero ntakoranyore omwana one mwanyarebe, mwamomura ominto bori, mwamomura ominto. Kogagocha iga nkobwata amato, agorire ng'a yikurwa, otikogendo, yaani obwate omwana amato, kwaimokia igoro gokoirania inse, naende tari mwamo tari mwa tari tari mochie obande akorete gento kiege, mwana gakobwatwa kwa amato, akoera akoera ng'a eeh. Nki ntagete goteba? Mwanche Yeso rireri? Halo, mwanche Yeso rireri? Karue obogima bwa ase Yeso rireri? Ekiagera ekero esanduki egocha, kina nkeria ogokora gento gekeiga, okonacha. Kinda nkeria okonacha ime y'esanduki obogima agokonacha kore moyo bono, okoeana. Kanisa ere bakakwa inwe isiko nyuma lakini manya tori gochi near to the church far from orang'e ne kanisa bagasokora oyo nakarwa oboremo bwe ekanisa lakini tori gokora gento geke eh abanto bande bakaba mokarerwa na abaiso barenge abarisi buya bare gokora emeremo emiya abande mokairerwa na abarandi buya chisokoro chiaino chiarenge abarandia lakini mwangete eki chisokoro chiaino chiare gokora. Pole. Ng'aki nateba? Pole. Nyora omosacha oragereti buya igo ongoeta ng'a tata inchuo ekanisa, sasa ninchiche, nchiche aye, tinkoreti omokungu na abana. Bono kwarora ng'a eki nakio kia eng'encho. Hallo. Inki natagete nomokungu na abana gose naye? Ki Nyasae atagete? Obogima bwang'o bwao surrender, surrender to Christ, surrender to Christ, to Christ. By the way naende nateba igaa mo monyabere abarai bane ng'aki ama amakweri aya buna akona kobucha iga is a good ground yogotebia abanto amang'ana yogotoreka. Kiagera ng'ai toko ntobanyore ekanisa maboka. You will never find them in church. Iga abwo. Otacheti nabo onto gocha. Abasacha mbuya more? Abasacha mbagoita batata. Mbuya more? Ancha obonyasae. There is no society ekoba esociety onye abasacha bare society eyio mbarancha gento kiekeiga obonyasae. Obonyasae igo bore ring'ana rigotokonya. Bai Paulo akare goteba ng'a ring'ana ri'omosaraba noboriri ase abachorire gokora gento gi'ekeiga, gosira korende ase tore intwe abatwariitaberanire, igo rire okorua kwa Nyasae gokoreta gento gi'ekeiga gotooreka. Ring'ana ri'omosaraba boriri sana, boriri. Lakini okobua kwang'o, gaki mwang'iraneria, okobua kwang'o gokoreta gento kiege, tebi oimore komo ng'a inche omoriri bw'omosaraba. Motebi aye nonye abang'ina bare aba chianga chindabu mbari kotebani barabwo, torochi barabwo nkare nonye noo bare, koratebani ng'a inche oboriri bw'omosaraba, ekiagera mborabwo bogotonyorera ogotooreka. Oboriri bw'omosaraba ninki? Yeso omonyene, oyo oyiachete ense, akarua Omwana oye omomaima, erinde monto onde bwensi oramwegene takora gento geke iga, tasira. Abe nobogima bwa rireri bwa kare na kare. Chi'oboriri bw'omosaraba. Oriri sana. Noro omosacha omonene buna bono Tabu Miyenda, are kiamokama are ng'a nao abegete rikondo, atigete mokaye na abana ne chiombe, na bono akorani ng'a mwanche Yeso. Agotara emechie ime akarusia ng'a nachire, momwanche Yeso. Gochia more ekanisa mwamorora buna omonto osaregete omotwe. Oboriri bwake, oriri koro nere, gonkuna gotarera abanto ase gete nkuna goeta, ko nabaetaniri, nkagenda ngatenena iga esimi egacha, karayerigereria. Konyerigereretie aba natarera, abande bane abanto bande bono mpaka mbaigweti etangaso ria eserekari ng'a kera omonto abere mwaye. Baigweti etangaso ng'a kera omonto akore gento gege, arere bwa I'm sorry, I'm sorry to say this, naende nomobwatani one. Lakini bono tigakora na eyio mobwate bono. Nainyore enamba y'esimi ya pastor, naakere pastor esimi ng'a yambwatire aa korona yasoire aa, nagarie omopastor oyio aro. Gaki tiga ndababorie, indi moganeti abapastor mono, nekero ense ere buya gose nekero bisinyete? Ekero ere buya gotokobatarera rende inki mogotosereria? Nareo nyanchete inche omonyabibe, Njera y'omosalaba Gotacha inche omonyabibe mbe moyo. Bionsi biabambirwe, bionsi biabambirwe, agacha ere kobogoria nobororo bonge. Yeso anyorete kabibogorie ebibe biane. Nigare omwororo omoremereria ogochena enkoro yane. Tindi na ekina nomosi, korende kebibe biane biabambirwe, bionsi biabambirwe, bionsi biabambirwe, agacha ere kobogoria. Nobororo bonge Yeso anyorete, Kabibogorie ebibe biane. Yeso akarua obogima bwaye, makweri y'obororo, makweri y'obosooku, goetera ase enchera eyio tokanyorerwa obogima boetanetie amakweri na esanduki. Haleluya! Bono ime ya Yeso neba ntwarara obogima mbokorete gento gi'egeiga, mboroo bore ime ya Yeso. Gento gekorokwa okorara nkibonete gotogosa, ekiagera Yeso orarie, naende obokire, na bonsi abakomwegena, ekere ime y'okomwegena, neba mbarara, ngento ki eke iga? Nobogima iga bosimekire ase Kristo Yeso, na obogima bwa kare na kare nabwo bakomanya aye Nyasae bw'ekeene, na Yeso Kristo gwakorete gento ki eke iga gwatomete. Barenge bagoteba ng'a tiga tomwanche Yeso, ko tore nabo moyo, abanto arara torare torabe ogosemeria okonene. Sabasin, Pastor Ngige, inche osabere abanto aba baimokirie amaboko igoro, Omonene abakonye, Omonene abaegerere okomotwara Yeso kore moyo igo rire ring'ana ri'okonyora okonene. Moitabe Yeso, mwanche Yeso otarasoa ase esanduki. Tosabe buna tore igo. Nyasae oito obakwe naende oegwe obonene. Ring'ana riao kwaretire goetera ase omosomba oo Francis, riabeire Nyasae oito ring'ana ri'okoremia mono. eria atosegetire ng'a ase obwamate bwaito ase ense eye, twanche abaibori baito na koba na kobakorera na kobasika. Buya mono Nyasae oito, ekiagera kwaretire ogosemeria okonene ng'a ase baria bararire bakwegenete, ogosemeria kw'obogima bwa kare na kare mboro. Eke nakio gekogera twensi toimokirie amaboko igoro, ng'a koranche otwabe Nyasae twagokoreire. Bono otokonye naintwe gotomenyete ase amatuko aya, togochore koba Omotoria na Omonene bw'amagima aito. Neisa konyarekana ng'a ntwararire, ogosaba gwaito nkori ng'a Nyasae oito totimoke toganye rituko ri'okobokigwa. Sesenia omosomba oo, oyo gwatumire ase enchera ya bene, naende Nyasae oito, kera ribaga rirabe, twasabire ng'a ogenderere komotumeka botambe. Bono twensi twetire ase amaboko ao, tore nogosemeria okonene, ng'a ring'ana eri riatoremiri kobua mono, riaikeirire Nyasae oito abana b'omong'ina Jemima, abachokoro baye, na abaamate bonsi na abairi, baria bakunetwe ase engencho y'okorara kwaye. Tiga obuya bwao botoisane nakwo ogosaba gwaito goetera ase erieta ria Yeso Kristo Omotooria. Amen. Yaya, ntagete korasangereria erongori. Yaya, okoyesabera abanto batambururukire. Mbuya mono omosomba bw'Omonene ase amang'ana ayio. Esimi nere iga iga, nimanyete gose nare okonya goaka onye koratiga goaka inchuo goyie nonye bwate aa. Aborokia mbare ase egati yaito mbuya mono sana, omosike otenenerete abasae Eric Mianda mbuya mono ase ecounty, Pastor gendereri korwa abwo. Thank you so much igo ntagete ndete family but before I do that allow me do one thing buna barubereti ng'a iga abanto ba Riayogi abang'ina mbare abakogamba moino aa ntorakora misa. Ngoikaransa inwe mokogamba, abaria ayoge imoka, abang'ina baria baria ayoge, ekwaya that is. Igo ntagete motire abwo igo gotira, moete iga mosangererie erongori gocha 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 gocha, erongori, binto mbire bi'eng'encho ase amatanga, erongori okorandia na gosabera efamiri. Amang'ana ayio nay'eng'encho. Mbare bare igaa, aba bare aiga moteneine, inwe ndetere erongori gocha, bakaba moikaransete, naende moirane moikaranse. Ng'esani eye, ng'esani eye. Kai, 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 kai. Aba tore igaa, aba tore igaa iga, inchu nerongori yaino, totigere efamiri eye, erio tomane koyerangeria toyesabere. Bono imoka, imoka gocha. Abamura abare moteneine aria, ndetere erongori gocha aiga, egere torangerie efamiri. Chibono, chio. Ee, korwa bosia. Thank you my pastor, thank you so much. Reta erongori inwe. Takogenda, takogenda gochia maate mbase gokorangeria, naende buna nkomanyete. Inchuo inwe reta erongori yaino gocha, ma narorire oyominto Kabururu, iga nkomoroka Kabururu, ntwagakorire komo matatu, montereba one orenge omuya sana. Thank you my brother, God bless you. Rero iga are omontereba aria Kisii University. God bless you so much. Mbuya mono Morisi. Thank you, thank you, thank you so much. Reta aye erongori. Omosani oyo ateba nkwane otomire ebesa iga nyanga. Ngoteba nde, nkobaa ribaga. Thank you my pastor. Thank you. Okay. Pastor Job Obara, oyo ore Youth Director ya South Kenya Conference, oyo nategeti korwa asare otomire rambi rambi yaye gocha ase enka eye ya Bwaruya. Reta erongori, reta inwe erongori. Mbuya mono tata, mbuya mono, mbuya mono my brother, mbuya mono, mbuya mono, sesenigwa, mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Mbare batomire nkobaa nde ribaga, nkobaa nde ribaga. Reta erongori. Mobase koimoka mogende totarasabera efamiri, ekiagera iga teri buya. Mbuya mono morisia. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono kegima, mbuya mono morisia one. God bless you so much. Gento eke mbuya mono, mbuya mono. Abang'ina aba moikaranse aa, abang'ina aba moikaranse aa, nte erongori, nte erongori yaino gocha aa, moka, inwe nganyete iga, moka, moka gocha aa. Chimonkwanie iga na mankwani gonkwani goka nabo nkorora ng'a mwarenge naintwe aa. Chinoku na esani eye omorandia, oirane oikaranse. Thank you, thank you, thank you. Thank you so much, thank you so much, thank you so much. Moka, moka. Thank you. Mbuya mono baba, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, sesenigwa, mosesenigwe ekegima, mosesenigwe ekegima. Thank you. Mbuya mono, mbuya mono Madam Ruth. Omonene agosesenie, mbuya mono tata. God bless you. God bless you so much. Nenaro otigareti, mokia okoboko nabo ngocha. Nenaro eh, oh, omong'ina naro aria, eh, nyirera omong'ina, abang'ina mbare inse aria, omanyete okoimoka ngotagete esiorori. Tagete barete. Kirigo, kirigo, sia, ori kirigo, soma nkorandera mbuya iga, yaani amagombo. Mbuya mono. Tiga naende tusome baria baminto batomire rambirambi yabo gose amagombo. Oyominto Principal Itamu Makori ototomeire 1000 shillings, Kennedy Nyakundi otoeire nere 500 shillings, Donald Barongo Muchama emia eyemo, Elder Omogire nere otoire emia eyemo, Kennedy Gesicho emia eyemo, Benina Nyamosi mia moja, Madam Evelyn Areba Oweko Primary Principal nere otoire mia mbiri, na Joash Manase korwa Nyaguta nere otoire elifu eyemo. Mbuya mono sana. Mbare batomire Baria motomire inchuo gocha, motebe buna motomire. Toretere esani eyio. Igo ogoteba oyo ogotoma neki agotoma. Kamoranche. Mbuya mono omogaka Nyarang'o amaiga y'omogambi Steve Nyakeriga. Iga ntebi ngotebie pole, ntebi abanto bamobweko pole, omong'ina oyo ng'ina koro tiga atumoke ase omorembe, kobua mono okore goteba nao are amo nainwe okong'a siringi chiaye elifu eyemo, nao chirase ase esimi yane gochitransfer ande ntaraisaransa. Mbuya mono sana. Mbuya mono. Teba buna otomire na oyo ogotoma. Timbwati ande oyominto Milka, Raheli Nyarang'o, oyominto nabanyora Nyaanga korwa Nairobi, obaeire 1000 monywere echae ekiagera mwarenge omoibori. Kobarora ande monyebeke ase Nyarang'o, monyerusie. Mbuya mono Nyaanga obaeire eng'ora. Mbuya mono. Mbuya mono Pastor ase ribaga ria Bob oigwe omwenga ganika. Doctor ogwaka manduku natome egetoro kiaye gocha ase omochia siringi elfu mbili. Omochumbe onyaribari masaba. Natuigubere elifu eyemo nkobeka tore aiga, eyemo nkogenda eye ase abamura baria bakorosia enyomba yaye. Nantebi nkwana binto bibere iga twamoborete ekero arenge amatanga moino aiga, mbete nere esimeki aa ye Kenya Power. Egento keria ase nokebwatia, goisire goikera ase kere chiwaya chibekwe igoro iga, omorero bwoke, abanto batumie. Egento ki'omoiso kere outside korwa ase omoisimigwa Manduku, Nyasae nancha ase echiiro ya Mogweko, omoisimigwa Matara agatorentera echiiro Mogweka. Ngochiere koagachwa, bwango sana ngochakere koagachwa, gekoagachwa aria, abanto baito bagende aria bakore ki? Bakore egasi. Eki nare gokiaba ogetangasa. Thank you. Narora omogwasi oito nare iga iga, Mister Eric Mienda, mbuya mono sana ase ogoika iga, thank you very much. Iga achia okora emeremo etari yaye. Efamiri inchu tirimboka gocha mpaka abachokoro Eric igo okonya gokwana. Mbuya mono Pastor ase ribaga. Inche ase amarieta ne Eric Miyenda, aa ninkande igo nde omowaziri o Sports, Youth, Culture na Gender ase ecounty yaito ya Kisii, nkagaa Mulimani. Na inche tiga ng'ire ribaga eri ase okorete pole yane ase efamiri eye, abana abange b'efamiri eye nabasani bane, igo inche nacha koa abasani bane pole. Naende oyomo nare bw'efamiri eye ore omosani omonene bw'omogavana o Kisii County, Omweshimiwa Paul Simba Arati. Ekero nare gocha nang'akere esimi ontebi ng'a ngoika andu pole aye ase efamiri eye iga. Nkorere ngoteba ng'a ecounty government ya Kisii iga ere imara, egasi ntogenderete gokora, baria ba applyete chibursary gochakera next week abana nkonyora bare chibesa echio, igo ntore imara gokorera abanto ba Kisii county emeremo. Na omogavana Paul Simba Arati naberwe ngori yaye gocha ase efamiri eye ye chilingi chilifu ikomi, na inche nkoruna eshilingi chilifu ibere igaa, naende mente elfu eyemo maate aria ase abamura baria, igo ngotiga ande elfu kumi na tatu iga iga buna erongori ase efamiri eye iga on behalf ye government ya Kisii County. Mbuya mono. We have a, a principle ya Kai, ono motumasa, motumasa tema. Na inche nabakwanire twensi nabo tore ase amabe mbuya more mwensi. Eh, na inche ase amarieta aya nkorokwa Janet Ongeri, ninche eprinciple ya Nyamagesa Vocational Training Centre, na intwe buna Nyamagesa etechnical twabaire pole sana efamiri eye ase ogosiria omong'ina baba, Nyasaye tiga abae chinguru mogenderere buya. Na intwe togotiga emessage ng'a eserikali ya bono vocational training nere ebegete mbere mbere, abana baria bare ekenyoro bakorire chisukuru, enyarete kobakori form four, I need to igo make a tiga abana statement to baende Wachukuu. Barete Nyamagesa, Magesa neye eserikali, basome MCA Matara nere noare kipaumbele, agosupporti abana abwo Inki basome tokorakora mboro nokobasabera. Eh? Ndabona gochia abwo. Efamiri ogotera oko mwarigete iga iga nakwo togotera tosabe. Tong'etani omotorio. Abarandia. Buna bono. We pray for. Tong'etani omotorio. Gwakangosaba. Abachokoro inchuo. Orangeria abanto bande. Tokong'etania. Mbuya mono. Yeso, Yeso, wakangosaba. Orangeria abande. Tokong'etania. Totigere egasi eng'encho chingaki. Oh, yes. Thank you. Abantagete kwegena ng'a abachukuu wote wamekuja, wachukuu na vitukuu na vilembwe na vilembwe kweza, njoo mbele. We will wish to pray for you. Inchu mpaka omogaka oria orunyaguta oteba ng'a nere obwate omwana bwaruya omonene igaa, ase naye na omwana igaa ng'ai agenda gochia? Noare? Nyakeriga bono twamoroka eh? Peter, Peter obara ng'ai aye? You are part of this family. Mbuya mono kegima abariri bari moraa na abarandi bari moraa tenena magega ye family eye ntoganetie koyesabera. Thank you so much. Monene abaseseni kegima barisi bari moraa ndoche timanyeti koigwa rinde bono nonya naba baisanire. Thank you so much. May I request our ministerial director from South Kenya Conference to pray for this family. Mbuya mono, mbuya mono kegima. Abana baria mobwate abasubati aba bamwabo bamwabo Nyarang'o, nabo mware gocha gocha bono mogotirimboka so that we pray together. Thank you so much ng'anchere mbori our ministerial director Pastor Tom Kennedy Miyenda egere abeke efamily eye ase amaboko a Nyasaye. Thank you. Nkosaba tore, eh, mwanchi one nkoria, gantebi ntebie Auntie Lois pole, eh, taraika, lakini natagete gotirimboka gocha maybe nabo arakorore baadaye. Tosabe. Omochenu Nyasae, twakobakire, twakoire obonene, egekogera kwaretire oboremu, kwarobeirie omoyega oyo Baba okorekanire ase enchera y'oboitongo y'ogokoeba nesiko, kerachiire gotware gosabera eamate yatigara magega, tetigareti ere igo gekogera Omonene nore aroro, ribaga eri noriire. Togosaba ng'a Omonene ogenderere koyebeka amo, naende etigare koba intact buna yarenge, nonye nekero abaibori bare moyo. Bono batimokire batari amo naintwe. Togosaba ng'a Omonene obasesenie bonsi, naende obakonye bagenderere kobwatia chimbaratero chi'omong'ina, naende Omonene neriogi riria aye akabakwaneire, bado ritegere rikonya kobaerekesa, Nonye nabachokoro na abachokorori bagokina. Tosemeretie ng'a Omonene rituko riria okorenia oboruoti bwao, ekero okorangeria abachenu bao abachore bonsi bakwegenete korwa omochakano baka engaki y'omoerio, na ekero baba bararangerigwe, twegenire ng'a Omonene eamate eye iga netoke nero ekorangerigwa, erio baumerane ase obomo obwo Bakore ototo ase amare. Otware gosaba ng'a Omonene bono, omoyega ogochia gokorekana bw'omoerio bw'okoenigwa kwaye, okobaake na gokoa obonene, naende orue oboremu bwao bw'abeene ase bonsi abana baye, bachokoro, na bonsi abairi na abasani. Oko nakwo ogosaba gwaito toigwetera Yeso Kristo, oyore Omoboria oito. Amen. Thank you. Allow me, allow me recognize these teams, Mondesta and company. They took their flight all the way from the US, bagacha. Please Mondesta and those friends from US, simama hapa mpigwe picha. Are they with us here? They have left. Please come. The Mondesta team who came to console with her, uh, who took their flights from the US ase ekerenga giogocha komoremia. We have, uh, please come, please come for a photo. Then I hand over the microphone to the MC to take over. Yes, we have Omari and Jared Moi. They are the friends, huh? No. Please also come. Where uh, uh, they are, they, they are. Jared and Omari, Jared Moi and Omari, wherever you are, please come also for this photo. Oh, he's with us here. Okay, okay. Thank you, thank you. Thank you for coming. We want your vote. Nabachokoro aba bakorire emeremo emiya. We, we want to recognize the NAT group which is amongst ourselves. May God bless you for your presence here. Monene abasesenie, abasesenie kegima. Kora goaka ebicha montebie so that they salute. Then from there mborie abarisia bane bakore egento ki'omoerio and then to, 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 totebe what to do next. Thank you very much. You can wave. Thank you, thank you for coming and taking your time to console with Mondesta. God bless you. Abarisia bane na abarandi more aa, please imokia amaboko iga mokorere efamiri eye iga. Barisia more aa na abarandia, fanyia hii familia hivi. Bono korwa abwo totige efamiri ya Ruya ko kabarisia bagoikaransa, kabarisia bagoikaransa ng'anchere nkwane na abachokoro. Want to make a statement my senior ase abachokoro. Baba has been a wonderful pillar to Riayoge church and indeed she has done great things goetera ase more. Bono ntagete koba request buna omorandi o baba, buna omorandi o baba abachokoro aba mwensi more aa, kindly mwanche gotokorera ekemo Ase ekanisa eria ya Riayoge gonkogenda oo nainyora baba. Tari kebe morakore, ekemo keria morachore, it is you to choose, egere motokorere ekemo in remembrance of our grandma ambaye amelala. Otherwise may God bless you, mmefanya kazi kubwa, Mungu awabariki mahala popote mnapoenda, mnapotembea, mnapofanya kazi, Bwana asimame pamoja nanyi hadi mwisho wa dhahari. Katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Amen. Bono eki ntagete, abachukuru mwensi suka bosio, abaibori bagende maega. Wajukuu wote songa mbele, wajukuu, vitukuu, vilembwe, vilembe kweza, songa mbele. Abaibori tigara magega, abaibori irana magega. Buna aye monene, monene ganda ikaranse ekero Thank you so much. Yeah, mbuya mono. Thank you so much. Mbuya mono. Seseniwa. Mbuya mono. Mbuya mono ase okobaa. Asante. Eh. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono. Mbuya mono kegima. Eh. Ng'aki? Eh. Ogambe mbuya mbuya mono. Thank you so much. Eh. Mbuya mono. Asante sana Pastor. Thank you so much. Ubarikiwe. Nitatembea shuleni Karibu sana. because I'm your co-worker in this village. So I we transform understand abantu. that. Nimesikia. Mbuya mono. Asante. Mbuya mono. Aya abana abana bomong'ina barimo okoroka Jemima baba bono enyuga iga echoke eh buna aye iga echoke bono buya eng'encho gete Onye gokoroka omong'ina ng'a baba yaani nyoko, onye gokomoroka nyoko. Aye monene kabu omobaso, inchu gocha ng'a ee, igo omanyete baba nyoko, tari magokoro, igo mwanyigure omonwa oyio ee, Tata, ee, nere ntagete koboria nere ring'ana. nyoko. Nere ntagete Oyio koboria omwegerene ring'ana buna egere. akonya go, ee bono. Okay. Dennis ng'ai are? Dennis? Is Dennis around? Somebody by the name Dennis? Dennis, Dennis. Oh, okay. Be here. Very good. Naye ogogamba vote of thanks. Nyarango suka gocha bosio na momura oyo omino oyo. Aye, aye batagete wakwebicha egere tomane goteba ayande. Nyarang'o oyo. Eh, Nyarango. Eh. Abanto baminto nabakeire mbuya mono sana ase ogototarera gocha, erieta nkorokwa Dennis, mwensi pi ase mwabete ase gotacha ase ase ogoika ase ebirero bia baba, twabakeire mbuya mono. Bono buna efamilia ya Nyarang'a Aruya, I mean ya Aruya, efamilia ya Aruya, twaakeire abanto bonsi pi b'ekenyoro kia Mogweko ase ogotobwatesia obokong'u obo. Local churches, chikanisa chiaito chionsi pi, buna amang'ana aya agachagete mpaka ase aikeire, twabakeire sana. Local leaders, local leaders, aba emechango yaino yonsi pi yatoikeire. Omogambi Ratemo Nyara, Ratemo Nyara Ouko, Lewis Motieri Magutu, Steve Nyakeriga, na bonsi pi, mpaka abari bonsi pi omogambi Morike ogoakerwa esimi wakati wowote mang'ana aya iga gwatokonya, mwensi twabakire mbuya mono. Baria bonsi pi bakonyete omong'ina baba ase enchera ye ye transport chigari komominyokia nyagitari from time to time, mwensi pi nainwe twabainyoire, twabatebirie mbuya mono pi ase egasi yaino yonsi. Abanyagitari, abanyagitari abare konya gokonya baba, konyora chisindani, konyora amariogo, advice mbali mbali from time to time, naende twabakeire mbuya mono. Omo MCA, area MCA, Mheshimiwa Mastara, mbuya mono sana Mheshimiwa ase asore amang'ana aya agoikere ng'a twatebire mbuya mono buna omochie bwa Ruya. Mister Elicha Kieri, Elicha Kieri of Kisii FM Radio, mbuya mono sana. Nyagaka Omwoyo, Egesa FM, mbuya mono sana. Fred Obachi, Citizen Rogaroga, mbuya mono sana. Team Nairobi, Team Nairobi, ase egasi yaino yonsi pi, omogakora uno Team Omosa, eango yane, mbuya mono sana, ntokweba ebinto bionsi pi biakorekire aa, ebire inse yao bionsi pi, na abanto baria bagotokorete. Omoprinspo Masara, Omosiprimu Masara, bwamwabo ntogokoeba. From time to time buna kware konyarekana gokorangerigwa saa saba chia botuko, kwarwa Nyamira moino, kwarwa ande onsi asore, gaki twatebire mbuya mono sana na efamilia yao yonsi pi. Daniel Gori, omosike Daniel Gori, mbuya mono tata, egasi yao korwa buna baba ararete, nonya nkorwa magega buna okore amo ore amo nomochie oyo gocha gocha, mosike Gori naye twagotebire mbuya mono koranche. Efamilia, efamilia ye chirani ya omogaka Nyambunde, efamilia mwatokonyire gocha gocha chingo mang'ana nini koba amo naende twatebire mbuya mono. Amachuma, amachuma tingobeba, gaki mbuya mono sana. Gokoreta getii, gotoberesi botuko, ebinto mba kong'usa chigari, gokora kera egento, mbuya mono sana. Eh. Nabo eratoke nebire, nabo eratoke nebire group bono mwensi pi ore gaki ase enchera erimo twabakeire mbuya mono. Ntokoba kobatebia ase mokogenda, moende amo na Nyasae. Thank you very much. Mbuya mono sana abarandi togocha Omorandi bwe rituko bono nabaganeirie buya. Okoraria nokoiga. Ekero twaterire ogotera kw'omoerio, tokogenda nka, igo mokogenda rioka ka, motige efamiri yoka. Ekiagera enchera neyemo, mogende rioka. Baka. Okay, okay. Mbuya mono sana mwana Dennis, togakana mbuya mono ase abageni baito. Abaminto mwensi mwache nkeye korwa abapastor Abairi baito be ching'encho chionsi, togakana mbuya mono mwachire ase enka eye yaito gotosiira ase okoenia baba buna arenge omwororo, naende mokabeka amasabo embura tetwe rituko riaye naki togoteba, Omonene asesenigwe, naende ekero oyomo ase akogenda agende buya. Nare koira ribaga eri ba Moimokie okoboko mwakere abageni baito kwaheri familia, inwe emikono juu, wapungie mkono wageni wetu wakienda waende salama salimini, na abatore bosia bono agotigara abande oyominto Miri gose otigare Prince Bomasaro otigare na Manoti abande nabo na Musa alafu na omominista oito ngokwana are ekiagera gachere efamiri eye abwate ng'a nagokwana bono rigereria efamiri nere egwachere eye. Mbuya mono konya nakwanire ase amarieta na Eric Miyienda, omowaziri o sports Kisii County. Konya ekero nare gokwana konya omosani oyo gavana ataigwete, bakwanete nere, narwe egetoro kiaye chilifu narwe chiana isato ase ogosiira efamiri eye. Mbuya mono, Nyasae abasesenie. Mbuya mono sana, inche nare kobabwatania onsi Peneri Omusara Aruya, ekero Nyarang'o ataiyo obisi okonyora nyikaranse ororo. Kamoranche morame amasikani ninyare gotogerera igo onde omwana bendeme nagachire esibaba chimanyaboke nere okandemiri oteba naki okonya koyenga yenga igo natebire ng'a mbuya mono naende ase efamiri eye toseseniri sana tinkomocha tinteba ntobwate omwesimiwa George omwesimiwa George inche nkorangeria inche osariuti na omwesimiwa George isano nare bo igo ntogotiga ekerogo eki barai bakororekana kisura. Pole sana abanto baminto, pole sana, Nyasaye akorekanire, koigoma aba, lakini asante sana ase ogocha gotoreresia. Timbwati mange nakwana. Mbuya mono. Ndugu James. Rigia abanto basani ba baba, basani ba baba, rituko eri rero nario riare Ase ogocha gokomba baba, kamoranche, gaki tegerera ake igo. Twamanyire buna nosire, lakini gaki tegerera ake igo. Mbuya mono ase ogokora ayio. Ritang'ani, ritang'ani, bwana buna gokora Ritang'ani, hello? Ritang'ani kabisa, gaki bono ase engencho y'ogotobwata esia omoroberio o baba korwa akararete mpaka rero tariki ikomi na sita, mpaka rituko ria rero tariki ikomi na sita, omotienyi o sita 2023. Namba ya kabere, abana baminto bakwanire aa, bakwanire aa, bwana omosa tenena igo koranche koranche ase eng'encho omwana masara ng'ai are gaki bono togweko Bwana Gori ng'ai mwachia? Gaki kere gesiko toteneine aa naende ng'ai mwachire gochia? Bwana Gori minyoka gocha aa. Bwana Sara, aye nomwana oito. Aye mwakorire Nyasae abakonye. I want you to make a small statement as pertains to your grandmother. Mbuya mono ase efamiri, mwarendire omong'ina, omong'ina arenge omwororo, enyangi yaye yagendereire buna arenge. Nyasaye abasesenie, efamiri eye mwanchete omong'ina, alafu Nyasaye nere ore otenenire ase eng'encho y'obwanchani bwa omong'ina. Omorembe obe engaki eye iga. Ase enka eye iga, ngaki ase engaki, buna arenge omwororo, na engaki enyare konyora engaki enyare konyora obororo engaki ase engaki. Aye nabo tokobasabera amaya, tokobaganeria ng'a Nyasae omonyene oyo ogotoruete aka oborema bore iga amo karobake ekanisa, anyeseseni babe ase omogambo o kare. Mbuya mono kegima, naende ase koraa omobere. Mbuya mono oyonto Nyarang'o, naende mbuya mono. Ase okoraa efamiri eye iga, naende ase obwanchani kwabate bw'omong'ina, Nyasae tiagosesenia, Nyasae akoe. Asante sana. Eh, baba ominto mirikosebe orore ribaga ria baba. Arahera. Mbuya mono. Rero rituko riarenge ria Jemima, nabo bono endugu Musa ng'a bamaene mwasigete baba kabisa. Gaki koranche motiga gocha iga, moise gotiga igo torarore ng'a mbaba mwanchete mwensi. Igo twababoririe ase mwabeta bwensi, gaki kamoranche mobe mogotara ekero mobwate chingaki. Enamba ya kabere, Nyarang'o tintageti ngosaba esati. Omonto ominto moigweti, tintageti ngosaba esati. Naende nomaete ng'a nanya goaka simi ngote y'obokong'u buna obo baba konya akwarete. Omoisia nare iga aiga mwasometie. Bono gaki tarae gose ne chisemi ake na amasagori ake ase abasani baino, bono onye mogokwana na babaruto, inki motiga ng'a omoisia twachangerete omoisia ono are isiko iga aiga, abaisia abarase gocha gotorwania. Masese ng'ai mwacha? Omoisia oyio nakomoire, bwana Goli, omoisia oyio nabamoire, bono mwarwete chibesa chiaino chigende nyancha. Abanto baminto tari bo? Omoisia oyo tagotigara ase abagaaka aba, erinde rituko eri ribe so remarkable ing'ana eri riache ebima nyaboke. Gaki takoba bo? Nario erinde barache banyore nonya embitoki yamweba chikanisa buna echi iga chiaria yoge, chikanisa echi toetanaine iga iga. Am so confident ng'a Mister Char eh, Juvenalis Omosa, oyominto Daniel Gori, eke tari gento kerabaire matuko igo yarema, naye osike abagaka aba iga. Kwana omong'ina oyomo. Abanto ba Nyasae, twamisire buya. Ase tinkonyara koirorera ebinto amang'ana akwanirwe amange, ting'irora ase esauri ye chinsa. Kwa jumla nabakeire mbuya mono sana ase egasi yakorwa entindi. Amang'ana namange arenge, lakini twaikire omoisho ase esauri ya kera oyomo ore igaa, na onde otaiyo aa. Igo twaakire mbuya mono, naende ase mogochia. Gwaenda enchera endabu. Asante sana. Amasakara y'omoisia oyo naro aya, Ntogwancha toe abagaka bwana korina na gocha aa? Mogwancha mbae amakaratasi aya? Ee, mochie kwesomera, you are so much learned, erinde morore ng'a meremo ki mogochia korora omoisia oyio. Na naria aa, kwana omonwa oyomo endugu. Abanto nabakwane naende mbuya more. Mbuya mono ase ogocha ase omoika, naende twakora omoyega oyo nenchera engiya. Mwensi mosesenigwe mono, naende ase mwarwa moirane nomorembe, tonyorane engaki chinde. Mwensi abande korwa aye mwatorokirie ebicha engiya ase engaki ya bono, naende mobwate enchera eyio yoka, egere mochie gokonya abana bande bakorwa magega yaino. Timbwati amange, naende abatebie ng'a morache pamoja, morosie eyuniti engiya. Mbuya mono, naende Nyasae abasesenie. Asante. Endugu Momanyi, tinkogotiga ase eng'encho etwatigara tore babere, tari aye bweka kwarenge. Ningocha bwoo rituko ase rituko, naende tinkorosia. Nabo togotumbaga naye mpaka ase togotiganera bwoo. Igo toba obotuko, inche nkangocha, nabo agatoiyo, Mbuya mono endugu yane, naende Nyasae akorende chingaki echi, naende Nyasae agotugeke mbuya mono. Yes. Gaki togoteba ng'a ase bagotacha abwo nyakororoka, ase ogokoorera abana baminto mbare abakare maiko, abana ba Joshua nyakerigo tata, abamura baminto, abana ba Metobo tata moke, abana ba Getera, yaani nintanya gosoa gochia ime, nimanyete ng'a ecommunication eye ya Abana abwo bagatoika ang'e buya kabisa. Gaki oise family abana babo Albert gaki ne chinsa chiatobora kanga mwakwanie abanto igaa Albert oise ebe na na mama omino oyio ore ekorere yaito twakire ng'a mbuya mono sana gaki naintwe ntobwate chikorera chinsemo chionsi. Omoisia okoruku Musa nere Nyasae amokonye atanyore nere atanyore mwaye, gose bono tari bo? Ee, ayio naro toganeretie abaisia mbabaisa koba amakangara. Bono igo tiga Nyasae atosesenie, erinde nabo pastor igo eh, Nyasae abasesenie, pastor ominto Nyasae agosesenie ase eng'encho y'esiko y'omoroberio o baba, intware gokora amang'ana are mamincha gogoetania. So thank you, thank you so much. Ase engencho y'amasikani kwarokia nyoko-koro. Igo bono nainche kinde omogaka, igo tingoseseneti. Mbuya mono nabarisia baria baminto bonsi, bwana Fenas, baba Onsare, eh, bonsi mpaka ango barure taracha, ango Isoe, George ominto, baba Pastor, eh, Pastor bane mbare bare koyamogama. Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono gaki. Bono ngosaba. Mbuya mono abanto bachire, mbuya mono ase ekomiti, togoteba ng'a mbuya mono. Naende omochango ntobwate oyo bwa omwana o Nyasikere oria oitwe nomorero, omochango ogokare Chumaine, aria ase enka ya Nyasikera, lakini omwana oyo ominto Joash Masese Nyasikera. Toramoe nigo aria gitanda rituko ria Ijumaa. Iga abanto bamete ekenyoro ekegima na abasani na abairi, igo Chumaine naende tore iga aria onyasikere oyo oge moino, ase omochango bw'omwana Masese nyasikere are. Mbuya mono mwareganire mwensi. Gosaba tore, tunaomba, tunaomba Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, jina lako tunakuwa mwili na kuweka kaburini. Twaomba ukaifariji familia yake na watoto wake na wajukuu wake, wageni wake wanapoondoka mahala hapa wakielekea makwao, twaomba neema za barabara utembee pamoja na wao, na tunapoingia kwa ajili ya mapumziko, kuwa pamoja nasi, utukumbuke katika ufalme Yesu ulienda kutuandalia. Tusaidie kujiandaa tungali na uhai, kabla hatujawekwa katika jeneza, tuwe tumefanya uamuzi bora wa maisha. Mapenzi yako yatendeke na jina lako lihimidiwe, kwani tumeomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Bwana wabariki. Bwana tulimboke bachukuru baria togende amo ni family.